and is a core element in communicating with citizens. I know that the Thai government has set digital government to its core agenda and has put much efforts into improving the capacities of government officials. At the same time, digital government policy framework will be renewed and published by this very agency to make digital government even more effective and citizen-centric in coming years. For these reasons, I hope this CBP can provide key momentum for improving Thai government capacity even further. This CBP is designed to introduce the recommended policies of the OECD, share digital government policies of the OECD member countries, and help you apply them in practice. This CBP aims to facilitate a pragmatic discussion on data-driven government development through lectures and discussions. OECD colleagues, along with government officials from the OECD countries, will join the program as lecturers and discussants. Through this program, I hope the Thai government officials come to understand and appreciate OECD member countries' digital government policy experience, and moreover, build networks with them for continuous future collaboration. Although it is only a 2-day program, I hope it will be meaningful and beneficial for all of you. Lastly, I wish everyone joining here the best of luck. Thank you. Thank you. Then I would like to invite the Data-Driven Public Sector and Southeast Asia Digital Government Unit Public Governance Directorate OECD, Mr. Arturo. Speak, please. Thank you very much, everyone. I really hope that the sound one back there can listen to us quite clear. It is our pleasure to be here today. I would like to say that it is not our first time actually in Thailand. We have been collaborating, as we were discussing just before, with the Thai government in the context of the government for a couple of years. So the purpose of this capacity building activity is really to continue that ongoing collaboration, and as we always like to say in the context of the work that we do on the government at the OECD, digital government, it's about the people. And you need people, you need public sector capacity to actually deliver better services to citizens. So we really hope that this capacity building activity is going to be useful for all of you in the context of the different activities that you carry on. I would like to thank the Vice President. Thank you very much for your welcoming remarks, and thank you also very much to Director General P for keep ongoing this collaboration in the context of the work that we are doing on digital government in Southeast Asia. And of course, also thank you very much to our peers for joining us after some long travels to Bangkok. I think what is important to mention is that we are here to discuss and to speak with you today about public service design and delivery. We are particularly excited to discuss how data, artificial intelligence, digital governance, and user engagement can significantly enhance service design and delivery outcomes. This will also be an opportunity to highlight the ongoing efforts by Thailand to advance digital public services and underline the pivotal role of the OECD as a partner together with the OECD Korea Policy Centre in this journey. We all know that data and AI can help create services that are not only more efficient, but also more responsive to the needs of the citizens. Predictive analytics can forecast the demand for various services, allowing for proactive rather than reactive
responses and policy actions. We all know the relevance that right now countries are giving to machine learning and these type of technologies to actually advance in their policy endeavors and their policy goals. Yet, while technology is a powerful tool, it is the engagement of users that ultimately determines the success of public services. Citizens are not just passive recipients of services, they are also active stakeholders with valuable insights and feedback. Engaging users in the design process ensures that services are tailored to their actual needs and preferences rather than assumptions made by policymakers. When citizens see that their input has directly influenced service delivery, it builds a stronger relationship between them and their government. It is the responsibility of public sectors, of governments, and of you as public officials working on digital government to make citizens' interactions with governments friendly and more agile. But we also need to acknowledge that in an increasingly diverse world, designing inclusive public services require a deep understanding and appreciation of multiculturalism. Public services must cater to the needs of all citizens, regardless of their cultural or linguistic backgrounds. Inclusive service design means actively engaging with diverse communities in your countries, with diverse communities in Thailand, to understand their unique challenges and needs. This can be achieved through multilingual interfaces, culturally sensitive content, and inclusive processes that involve representatives from various social groups with diverse backgrounds. In the context of the work that we have been doing at the OECD in Southeast Asia, we strongly believe that multiculturalism is an important component that needs to be integrated in any type of effort related to digital government services design and delivery. It is also last to mention that as public services become increasingly digital, ensuring the protection of personal data is paramount. Digital literacy plays a crucial role in this endeavor. Governments must prioritize educating citizens on how to safely navigate digital platforms and protect their personal information. By fostering digital literacy, governments not only protect individuals' privacy, but also build trust in digital public services, encouraging at the same time, as a result, wider adoption and participation. We look forward to keeping collaborating with Thailand, with the Digital Government Agency, with the OECD Korea Policy Centre, and other actors in advancing digital government maturity in the country. The ongoing accession process of Thailand to the OECD is an opportunity to go not only further but deeper, so that this collaboration targets specific needs and policy gaps. This is precisely the purpose of this capacity building. We would like to encourage you all to be engaged into the discussion. The purpose is not to have one-sided presentations, but it's mainly to hear from you as digital government practitioners, because what you know in the context of your day-to-day work and responsibilities will be useful and helpful to inform policy decisions in the context of digital government plans for Thailand. So, thank you very much. Thank you very much. Next, may I invite Mr. Sharin and Ms. Soo Kim and Mr. Arturo on the stage again, please, for the exchange.
Then may I invite Ms. Sung Ju Park, Ms. Julian Osland, Mr. Rowan Markham, Ms. Hana Lee, of the guest speaker, Mr. Martin Logan, and OECD coordinator, Ms. Thai. Please come on the stage, please. คิดว่าไฟบนเวทีมันน้อยไปนะCan we have a group photo, please? Oh, sorry, that's only we have to give one for the Okay, thank you very much. Okay, before going to the session one, I would like to hand over the stage activity to the OECD for the kind of ice-breaking things to do. Lovely. Okay, excellent. So it's lovely to meet you all. I'm Martin Wigton, Head of Product for Digital Service Platforms at the Government Digital Service in the UK. I'm really excited to begin the 2 days that we have together, learning and sharing. So we're going to start the day with a little bit of an opportunity for us all to get to know each other a little bit better. So we're going to start with a bit of networking. So what we're going to do for the next few minutes is I'm going to invite you to find someone that you don't already know, someone that you haven't worked with already, someone that you maybe haven't seen before until today. And we're going to form pairs. So find another person, form a little pair, and then in your pair, I'm going to invite you to discuss for about 5 minutes together the answers to 2 questions. The first question is, what big challenge do you bring to this gathering? So what's one big challenge that you're thinking about, that you've come here hoping to explore? That's the first question. Then the second question is, what do you hope to get from or give to this gathering that we have here today and tomorrow? So in your pair, you'll discuss the answers to those 2 questions and hopefully get to know each other a little bit better. So we'll form a pair, discuss for about 5 minutes, and then we'll invite you to circulate round, find another person that you haven't met before, maybe you don't know very well at all, and discuss those same questions with them.
and we will, I think, probably have time to form 3 different pairings. So hopefully you'll get a chance to know each other a little bit better, make a few new connections to get us started with our time together. Does anyone have any questions about how the next few minutes are going to run? Awesome. So yeah, please do. You can stand up, stay seated. We'll let you know when it's reached 5 minutes and it's time to find a new person to talk to. So please do go find someone that you haven't spoken to before. Thank you. Young players, good. You have to discuss. So the 2 questions are, first of all, what big challenge do you bring to this gathering? And the second question is, what do you hope to get from or give to this community? Thank you. We'll get them up on the screen in a second.สามารถแชร์เป็นภาษาไทยได้นะครับหรือยังไงเดี๋ยวตอนที่เราจบกิจกรรมนี้เราแชร์ยังไงเป็นภาษาไทยได้นะครับไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คำถามก็ตอนนี้ขึ้นบนจอแล้วนะครับสามารถดูที่จอได้นะสามารถแชร์คุยภาษาไทยแล้วก็นำเสนอภาษาไทยก็ได้นะครับ Okay, fantastic. That takes us to the end of our second pairing. So what we're going to do now is, please do take your seats again. And what we're going to do is we're going to take a few moments just to reflect on the conversations that we've had. So the way we're going to do this is we're going to start off by accessing this QR code that you'll see in a moment. And that will give you an opportunity just to write down the most interesting challenge that you've discussed,
So the challenge that you bring to this gathering today, so you have an opportunity just to write that into the box at this link. So take a moment to do that, please. And then when you've done that, we'll hopefully see everyone's challenges appear up on the screen so you can see what other people are thinking about. Please feel free to write this in Thai. You don't need to translate it to English. That's totally fine. So yeah, write it in the way that's easiest for you. And then we will pick out one or two of these to have a little bit of a discussion about. So just to add, so make sure you're scanning the QR code with your phone, or if you've got a device, you can enter in menti.com and the code that's at the bottom of the screen. Once you're into the Mentimeter, you can give me a thumbs up just to let me know that it's working, and then we'll move to the question once we've got people in there. So on your phone or in your device, you should now see that we've moved to the first question. So what is the big challenge that you bring with you today? And as Martin was saying, feel free to answer in English if you can, but Thai is perfectly okay. And then we will hopefully see some responses. There we go. Starting to come up on the screen now. We maybe put the QR again. QR again, because some of the people didn't get the QR. Can we put it? Yeah, this There you go. Please let us know if you have any issues connecting to that meter. That's one issue. Yeah. Very hot. I have a slide on that, which is quite funny. See tomorrow. Okay, we'll take another 30 seconds, so please do add your big challenge if you haven't already done so, either in Thai or English. Okay, so we're going to pick out a couple of these and invite anyone that has that as a challenge that they shared with their group to maybe say a couple of words about why that's a challenge that they're really keen to explore
in these 2 days of workshops together. Yeah. So if you raise your hand, we'll bring the microphone over to you, so you don't need to come to the front to present. Come on, don't be shy. Who would like to share what they just discussed? If you share, there are some special Here prizes. we have. Yes. With your motivation. Thank you. So I talked to a delegate from National Cyber Security Agency, and we share the same challenge, which is the human resources. Like I'm from Office of the Civil Service Commission, so our main responsibility is that we have to train civil servants. We have to make HR plan for the ordinary civil servants. So we think that we share the same challenge, that we have to prepare our workforces. So for the NCSA, they have to work with both the regulators and the stakeholders who are like infrastructure providers, such as the Bank of Thailand, for example. And all these challenges need, like a proper human resources to deal with these issues. So we hope that this might be something we can, have a look on these 2-day sessions. So thank you. Excellent. Thank you so much for sharing. It's very interesting and good to see those connections are happening already. We also had quite strongly, I think, the topic of connecting and sharing of data. Was there anybody who would like to give us a bit more of an explanation of why that's a challenge for you in your work? Remember, there are prizes if you share. Or one of the other topics? Come on, someone in the back. I mean, you wrote that. มีไหมครับหัวข้อเรื่อง Connect and Sharing Data Come on. Either you raise your hand. Okay the microphone over there This one. who would like to share no one Anyway, so either this is democracy or this is autocracy. So, someone, you, yes, you were smiling. Thank you. Come on. can you stand up can you stand up For me, I'm talking about the data, but I'm from VOI. So the VOI, we have a problem about the data because we have data it's not digital data, but we also want to change to digital data to sharing another You can speak in Thai if you want Yeah. interpretation. ค่ะ โอเค ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะอยากจะใช้ตัว data ตัวเนี้ยค่ะอยากจะแปลงตัวข้อมูลเนี้ยค่ะ Just give me a second. Because otherwise we're not going to get what you're saying. Okay. wow Sorry. Go on. And sorry. เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอแนะนำตัวนะคะ เป็นนางสาวรัตน์พรนะคะ มาจาก BOI นะคะ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะคะ ทีนี้ค่ะ ตัวชาเลนจ์ของสำนักงานนะคะ ที่มีอยู่ณตอนนี้ค่ะ จริงๆแล้วเรามีกระบวนการที่เป็นข้อมูลเยอะมาก ก็คือตัวข้อมูลตัวนี้เรามีความคิดว่าถ้าสมมติว่าเราได้ข้อมูลตัวนี้ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นดิจิตอล Data อย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเอามาวิเคราะห์ที่จะสร้างนโยบายแล้วก็สร้างตัวแผนที่จะดึงดูดนักลงทุนได้อะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ณปัจจุบันเนี้ยข้อมูลตัวนี้ค่ะยังเป็นข้อมูลที่เป็นไม่ใช่ข้อมูลดิจิตอล Data ค่ะ ก็คือยังเป็นเปเปอร์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ซึ่งเราอยากจะแปลงตัวนี้ให้เป็นดิจิตอล Data ทั้งหมด เพื่อที่จะสามารถที่จะแชร์ลิงในของกระบวนการทำงานต่างๆที่เป็นเซอร์วิสด้วยอะค่ะ แล้วก็ที่จะนำไปบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆด้วยอะค่ะประมาณนี้ค่ะ Thank you so much. Is there anybody else that would like to share?
If not, we'll move. โอเคแต่วันม็อกขยับมาตรงกลางนิดนึงได้ไหมฮะ ค่ะสวัสดีค่ะจากกระทรวงการอุดมศึกษานะคะค่ะในประเด็นนะคะเรื่องของ exchange data เนี่ยเราก็มีประเด็นนะคะในส่วนของสปวเนี่ยเรามีข้อมูลชุดที่มันเป็นด้าน supply side นะคะในเรื่องของข้อมูลผู้เรียนหลักสูตรอะไรต่างๆนะคะสิ่งที่เรามีปัญหาจากการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะจากฝั่งที่เป็น demand side เนี่ยก็คือถึงแม้เราจะมี MOU ที่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมาแล้วเนี่ยแต่เมื่อเอามาใช้ประโยชน์เนี่ยปัญหาที่พบคือเรื่องของมาตรฐานข้อมูลที่แบบมันเหมือนต่างคนต่างกำหนดนะคะเมื่อในถึงประเด็นที่เราจะมาวิเคราะห์เนี่ยบางทีมันวิเคราะห์ไม่ได้นะคะอันนี้คือประเด็นที่เราเจอนะคะในส่วนขอบคุณค่ะ Thank you very much. Were there anyone else who wanted to present before we move to the next session? Or the next question, sorry. Okay, so we're going to do the same thing now again. So if you open up the same screen where you answered the previous question, hopefully now you see the new question, which was the other thing we were discussing today. So what's your biggest hope in terms of these discussions, or what are you hoping you're going to be able to get out of today? So again, if you can just type it into your screen, we will see the words start appearing in the word cloud. Does anybody need the QR code again? It's the same QR. It's the same QR. It's the same QR. So maybe we put it not off again, no? After. Sorry? Yeah, let's go. Yeah, let's go. Okay, I think the responses are slowing now. Thank you so much. There was some really interesting inputs there. We can see lots of interest in best practices, which is really important. It's something that we'll try and show you through the OECD presentations, but also, of course, we've got our peers here from the UK and Australia who will help us.
Can I pick on one of the topics or a couple? There seems to be a lot around processes and governance. Is there somebody who would like to take a microphone and just explain to us quickly in English or in Thai a bit more of the context for why governance and processes are important for you? Or what processes you're looking for? มีไหมครับมีไหมครับ I think Todo was asking for the person who was talking about procurement. If เอาว่าภาษาไทยก็ได้ครับเรียนโตเกียวแม่ที่ผู้ร่วมงานที่นี่ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับได้เลยครับ Anyone? We know how this is gonna go. So if anyone wants to get coffee, it's better for you to share your discussion. Also can be another topic. for someone in the front here as well. ภาษาไทยก็ได้ครับ เดี๋ยวช่วยตอบด้วยครับ Yeah. โอเคครับ We have one of you. ก็การสัมมนานี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็น่าจะมารับฟังว่าทาง DC มีแนวทางในการพัฒนาระบบดิจิทัลของต่างประเทศยังไง เพราะว่าอาจจะมาปรับใช้ทำเป็น best practice หรือว่าทำ policy ก็ได้ เพราะว่าทางหน่วยงานก็ยังขาดงบประมาณหรือว่าขาดคนทำเรื่อง policy ถ้ามีแนวคิดหรือว่าอะไรที่สำคัญก็น่าจะมาปรับปรุงมาใช้ในหน่วยงานได้โอเคขอบคุณที่จัดสัมมนานี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับหน่วยงานไหนขอบคุณมากเป็นหน่วยงานครับ Thank you very much. Okay, unless anybody else had something they wanted to add, we're going to move into our second session for this morning, so then I'll leave it to Martin. Thank you very much. Okay, so the next activity that we're going to go through is exploring a little bit more the purpose of the changes that we're hoping to make to digital government in Thailand. So hopefully what we've explored so far through those first questions, as you've spoken to each other, has warmed you up a little bit. And now we have an opportunity to explore a bit more deeply our personal motivations for making changes to digital government in Thailand. So what we're going to do now is we're going to work in pairs again, and then we're going to form groups of 4. And what we're going to be doing is we're going to start off just, again, ideally speaking with someone new, but if it's someone you already know, that's okay as well. And you'll just quickly explain to each other what work you do relating to digital government in Thailand. And then in your pairs, one of the person in the pair will ask the other one, why is this important to you? And then that gives you a moment to reflect on why your work is valuable, why it's meaningful to you. And then once you've had an opportunity to give that answer, the other person in your pair will ask why again. Like, why is that important to you? Tell me some more about it. And so by asking why a number of times, maybe even up to 9 times, maybe only a few times, but what that will do is give an opportunity for each of the people in the pair to really get to a deeper understanding of why each of us are motivated by the work that we're doing here, why we're motivated by the change that we're trying to bring about. Would it be useful to do like a demo, an example of this series of questions, or does that make sense to people? I would say yes. Okay, cool. All right. Julian, would you be happy to ask me why a few times? Okay, so ask me what I do, and then ask me what I do. So Martin, what is it that you do? So I work on improving
the experience of interacting with government for citizens in the UK. And why do you do that? I do that because at the moment the experience that people in the UK have interacting with their government is often not as good as we would like it to be. Why? So I find it motivating to work on that because I think that people deserve to have interactions with government that treat them with respect, that are straightforward and easy to understand. Why? I think that is important because each of us as human beings deserve to be treated with respect and dignity because we all have an innate value, and I think that's something that needs to be manifested in how our governments interact with us and the expectations that they place upon us. Thank you very much, Martin. So if it feels a little bit like you're being asked questions by an annoying toddler, that's kind of the sometimes what it will feel like, and it might be a little bit uncomfortable, but I would encourage you to try asking these questions and really reflecting for yourself on what that deep purpose is for your work here. Because I think each of us, if you take a moment to reflect, each of us have a deep connection to the exciting mission and the public service that we're all here to do. And I think this is a nice opportunity to connect with that and also share that with your conversation partner. So the way this is going to work is we'll take a few minutes in your pairs. So we'll take 5 minutes for one person to ask the other person some questions, and then we'll switch around. So, and then the other person will ask the questions. And then from there, we'll form into little groups of 4 people around your tables. And then you'll just share some of the insights and some of the things that have come up in your individual discussions. So the structure for this is form a pair, ask each other those questions, and then we'll switch around after 5 minutes. And then once we've both had an opportunity to ask each other some questions, then we'll join into groups of 4 to discuss what we've heard so far. Any questions about how that's going to run? And don't worry, I'll remind you of timings as we go. Awesome. Okay, so please do form a pair and get ready to explain what you do to each other. And then please be ready to ask each other why you do the work that you do. Thank you. Okay, so I'm going to invite you to draw your conversations to a close. We're going to change the timings a little bit, so we won't join into larger groups or report back. But what we will do is we're going to share another QR code to invite you to share the most important point that's come up in the conversation that you had over the last few minutes. So you'll see that come up on the screen in the next few minutes. I'm now going to pass back over so we can talk about the next things that we are going to do.เดี๋ยวเราขอให้ช่วยแชร์และเป็นความคิดเห็นกันนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะแชร์กันเสร็จแล้วเราก็จะมีการถ่ายรูปกลุ่มด้วยกันแล้วเพื่อที่จะพักเบรกตอนเช้านะครับตอนเซสชั่นนี้เป็นเซสชั่นสุดท้ายช่วงเช้านี้นะครับเดี๋ยวเรามาแชร์กันทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะโชว์ QR code อยู่ข้างหน้านะครับไม่มีสกิลไม่รู้แล้วว่าคนอื่นจะทำยังไงพอรับให้อธิบายใช่ไหม โอเคครับ
เป็น QR code เดิมนะครับเดี๋ยวยังไงเราสามารถอัปเดตเข้าไปในมือถือของเราซึ่งเราสแกนไปเรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับเป็น QR code เดิมนะครับแต่ใครต้องการให้สแกนต้องการ QR code อีกครั้งก็แจ้งมาได้นะครับมันไม่ได้แค่เซิร์ฟคนของคนแต่ว่าสองเราสิ่งนั้นทำงานว่าตั้งใจยังไงเราก็คิดคุณว่าในที่เราได้เซิร์ฟนะมันไม่ใช่การตั้งข้อมูลกับภายนอกที่เราต้องใช้เป็นโซเชียลพูดดีคือเซิร์ฟค่ะแต่ว่าพูดจริงคือโซเชียล The same code the same QR code เราด่าเราบอกว่าโอเคคืออะไรเลยก็ไอที อะไรก็ไอทีแล้วทีนี้ในส่วนของไอทีก็มองว่าน้องๆข้อสอบไปถึงทำไมเขาไม่ฟังทุกหน่วยงานจะมีเหมือนกันจริงทำไมเราไม่ใช่จริงอยู่ค่ะจริงไอทีเป็นต้องเป็นเจ้าภาพในการถูกทุกการ So the QR code, please. ใคร QR code ไม่เจอนะครับหลุดไปแล้วก็สแกนใหม่ได้นะครับไอทีมันต้องมาด้วยกันมีองค์ผมเป็นดาต้าจบเลย Yeah, so we'll keep this open. หมดเลยค่ะบริกรข้อมูลบริการข้อมูลไซเบอร์ซิเคียวริตี้ท่านนะครับตอนนั้นเนี่ยเราถูกมอบหมายโดยให้วุฒิในสังกัดเนี่ยเป็นชื่อ EGA นะครับEGA นะครับเริ่มต้นคือเป็น EGA ก่อนเป็น Electronic Government Agency ตอนนั้นวุฒิมาอยู่ที่กระทรวงICT ก่อนที่จะเป็นกระทรวงดีปัจจุบันเนี่ยเดิมทีเป็น ICT ก่อนแล้วก็มุ่งมาเป็นตัว DE ในปัจจุบันนะครับแต่หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ยก็มองว่าคำว่าตัว Electronic Government เนี่ยมันต้องสเกลขึ้นแล้วก็น่าจะต้องมีการ across minister ก็เลยมีการเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งให้เรามาอยู่ใต้สังกัดนะฮะสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็คืออยู่ใต้ตัวท่านนายกโดยตรงเลยนะครับก็เป็นPrime Minister Office ที่อยู่ปัจจุบันนะนี่คือเป็นที่มาของ EGA ที่มีประวัติในการเอาคนจากเน็ตเทคเดิมตั้งแต่สมัยนะฮะตัวกระทรวงวิทยาศาสตร์นะฮะอยู่ใต้เน็ตเทคเดิมแล้วก็ปัจจุบันอยู่ที่ Prime Minister Office นะนี่คือเป็น history เราเพราะนั้นเนี่ยเราไม่ใช่ที่ตั้งมาแป๊บเดียวหรือว่าอย่างที่บอกฮะการทำเรื่องตัว Government เนี่ยไม่สามารถทำได้แค่แป๊บเดียวนะฮะบางประเทศเนี่ยผมก็ไปดูหลายประเทศอย่างสวีเดนที่บอกว่าสตอรี่เขา20 ปีที่ออสเตรเลียหรือว่าตัวนะฮะที่เป็น20 ปีแต่ว่าไม่มีทางที่เราจะสร้างนะครับตัวได้ในวันเดียวนะครับเพราะนั้นเนี่ยถึงเราต้องมีลองสตอรี่เพียงพอที่จะสร้างตัวนะครับการทำงานของเรานะครับนี่คือประวัติของ PJ ที่มาเทคชาร์ตในการเป็นผู้บริการที่ดิจิทัลคอมมิวนิเคชันในปัจจุบันครับให้ดูนิดนึงคือบทบาทที่เราถูกกำหนดไว้ PJ ถูกกำหนดไว้ทั้งหมด8บทบาทสำคัญนะฮะผมคงพิจารณาสำคัญมันบางตัวนะฮะตัวแรกนี่คือเราให้เรื่องตัวการสร้างนะฮะเทคโนโลยีที่เป็น infrastructure นะครับตัว common ต่างๆนะฮะส่วนภาครัฐนะฮะอย่างที่2คือพวก standard guideline ครับอยู่ในตัวบริบทที่ PGA เข้าไปเป็นแข่งนะครับเรื่องที่3คือเราให้สำคัญเรื่องตัว data มากๆเมื่อสักครู่มีการพูดถึงเรื่องตัว data exchange นะครับ data sharing บทบาทหนึ่งคือเรามีพยายามสร้างที่เรียกว่าตัว government data exchange ขึ้นมาหลายท่านที่ตามเห็นว่าจะมีตัวเว็บไซต์นี้นะครับเข้าไปจะเลือกตัว data set ที่เป็น API นะครับที่ท่านเลือกไปเพื่อจะใช้ประโยชน์ได้นะแต่ก็มีการโปรเซสบางอย่างนิดนึงที่จะเข้ามาใช้ตัวกระบวนการนะครับอย่างที่4ที่บอกตรงว่าเป็นการเรียนเรื่องตัวเขาเรียกว่าresource อย่างหนึ่งเพราะว่าต้องเข้าใจว่าการทำ IT เนี่ยต้องมีอยู่แล้วตอนนี้ตัวหวานเจนนี่สำคัญมากเพราะนี้ PJ
EG ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เราไปช่วยสำนักงบประมาณนะครับท่านกรุณามีแผนงานที่เรียกว่าแผนงานบูรณาการรัฐบาลดิจิทัลขึ้นมาวันโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะถูกนะครับเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับตัวการพิจารณาของตัวแผนบูรณาการที่สำนักงบประมาณเนี่ยเราเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เราอยากให้เกิดขึ้นคือเนี่ยฮะตัวที่6นะฮะเรื่องตัว one stop services นะต้องเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลายประเทศทำเนี่ย UK มี gov.uk นะฮะออสเตรเลียมี gov.au สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่ไซส์เดียวแต่จะมีรูปแบบที่พยายามอินดิเคตสำคัญให้เข้าถึงได้ง่ายนะนั้นว่า one stop services ก็ถูกรับขึ้นมานะครับในส่วนที่ทำครับเรื่องโปรโมทนะครับในเรื่องของการ up skill คนนะครับก็อยู่ในสิ่งที่เราดำเนินการด้วยนะนี่คือสำคัญที่เป็นบทบาทที่ประเทศไทยนะโดยดีเจในปัจจุบันนะครับต่อไปให้ดูนิดนึงว่าอันนี้คือเป็นภาพเมื่อเทียบกับนานาประเทศนะครับ UN เป็นตัวสถาบันที่มีการวัดนะครับทุกๆ2 ปีตอนนี้ต้องยอมรับว่าเราดีขึ้นก็จริงแต่ว่าเราดีขึ้นจาก55มาเป็น52นะฮะก็3 rank ที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าก็ต้องไปต่อนะฮะส่วนตัว e-participation เนี่ยตอนนี้เราได้ที่42นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยจาก193ประเทศเนี่ยต้องบอกว่าเราอยู่ในเชลฟ์ของตัว very high group นะแต่ว่าในที่เจนก็คือยังอยู่ในที่52อยู่ไม่ไปนะครับต้องตามเพื่อนๆที่มาอีกหลายขนาดเดียวนะฮะโดยเฉพาะเกาหลีนี่ปีนี้เขาได้อันดับ3นะครับของตัว rank top 10 ก็ถือว่าเป็นการดีที่เราจะเรียนรู้นะครับหรือ UK ออสเตรเลียก็อยู่เป็น top rank กันนะฮะก็ถือว่าดีมากนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัว กฎหมายนะครับที่บ้านเราเนี่ยได้ดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัว Digital Government ผมเรียนอย่างนี้ถ้ามองประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่านะครับหลายประเทศเลยเรื่องตัวกฎหมาย regulation ที่เราตีไปแล้วถือว่าพร้อมทีเดียวเพราะว่าในปีแรกๆเนี่ยปี 2001 เนี่ยเรามีกฎหมายที่เป็น electronic transaction ขึ้นมาแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 2001 เลยแต่ตอนนั้นเนื่องจากเป็น first adoption ก็ต้องยอมรับว่าหลายภาคส่วนอาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะยังไม่ adoption หรืออาจจะไม่กล้าที่จะใช้เป็นโปรเซสอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะฮะก็เป็นที่มาว่ามันจะต้องเรียนรู้กันเรื่อยๆจนปี 2019 นะปีนี้คือเป็นปีที่เรามีมา3 ฉบับพร้อมๆกันเลยนะฮะกฎหมายฉบับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัว Digital Government นะตัวนี้ตัว Digitalization นะครับ of Public Administration เนี่ย and Service Delivery เนี่ยเป็นกฎหมายที่ระบุเรื่องนี้เราก็เป็นสำคัญที่สุดนะครับมีระบุเรื่องตัว One Stop Services มีระบุเรื่องตัว Data Governance นะครับมีระบุเรื่องตัวที่เกี่ยวข้องกับ Data เช่นนี้เลยนะครับให้เป็นไกด์ให้หน่วยภาครัฐเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาเรื่องตัวที่ก็ไม่ถึงแล้วก็พร้อมๆกันเนี่ยออกมาอีก2 ฉบับนะที่เป็นสำคัญมากเรื่อง Cyber Security กับตัว PDPA นะฮะที่ตัว Personal Data Protection ซึ่งมันเป็นอะไรที่ครบถ้วนมากนะฮะทำให้ตอนนี้ภาครัฐไทยเนี่ยผมว่ามีกฎหมายเพียงพอแล้วเราใช้พวกนี้อ้างอิงได้ในการที่ปรับปรุงตัวงานเราเนี่ยเป็นตัวที่ต้องได้นะครับแต่ไม่พอหลังจากที่เราทำเนี่ยปรากฏว่ากฎหมายตรงนี้ไม่ได้มี enforcement ที่เป็นบทปรับนะฮะเพราะฉะนั้นเราเลยออกปี 2022 นะฮะอีก1 ฉบับหนึ่งซึ่งกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่เรียกว่าการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ถ้าท่านจำได้มีการระบุเลยว่าห้ามปฏิเสธการร้องขอบริการจากประชาชนทุกช่องทางแปลว่าอะไรครับในกรณีที่ประชาชนนะครับมีการ request นะครับตัว services ผ่านออนไลน์ผ่านอีเมลหรือผ่านช่องทางไหนก็ที่ไม่ใช่ตัว physical เนี่ยห้ามปฏิเสธการรับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าตัวภาครัฐต้องมีการปรับตัวให้พร้อมนะครับในบทที่ตอนนี้เป็นออนไลน์แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่พยายามบังคับให้เกิดขึ้นจริงปรากฏว่ามีการระบุขั้นตอนสำคัญ8 ขั้นตอนแต่การรับนะครับการโปรเซสนะครับในเรื่องของการที่จะให้ตัวไลเซนส์ต่อนะครับการที่จะเรื่องเพย์เมนต์นะครับหรือการตอบกลับอะไรก็ตามเนี่ย8 โปรเซสสำคัญเนี่ยมีระบุไว้ในกฎหมายฉบับนี้ซึ่งที่มันมีเนี่ยมันครบแล้วนะฮะแล้วก็คิดว่าเราพยายามจะรีฟอล์กตัวนี้ไปต่อนะครับนี่คือเป็นตัวแบ็คกราวด์ของกฎหมายที่มีนะครับส่วนถัดไปเนี่ยเป็นตัวภาพที่เรียกว่าตัว Master Plan จริงๆตัวนี้จะเป็นตัวปัจจุบันเรียกว่าตัวที่เป็น Government Unit Plan เราใช้ปี 2023 ถึง 2027 ปัจจุบันเราอยู่ตัวกลางเทอมของตัวแผนนะครับสาระสำคัญมีอะไรบ้างต้องยินคือ Vision ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเน้นไปที่ตัว Public Services
สำคัญในภาครัฐเนี่ยที่เราก็เน้นสำคัญคือบริการต้องดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย public service เป็นตัวฝันที่จะไปว่าที่มีข้างอยู่4ตัว5ก็คือนี่ฮะสะดวกโปร่งใสทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์ประชาชนเป็นคีย์เวิร์ดที่เราระบุไว้ในวิชั่นที่เราจะไปนะฮะเพราะนั่นคือสิ่งที่เราฝันไว้ใน5 ปีนะฮะซึ่งการเกิดแล้วจะเล่านิดนึงว่าในตัวแผนชนเนี่ยเราโกที่ไหนบ้างนะฮะโกสำคัญเนี่ยมีอยู่4ตัวนะฮะอันนี้จะเป็นตัวภาครัฐอย่าให้เกิดลักษณะที่เรียกว่าเราดีไฟน์ว่าอาจ่ายของนี้ต้องทางออกไปสู่การความคล่องตัวได้นะฮะซึ่งตัวโกเนี่ยมันจะไปสอดรับกับตัวแต่ที่1นะฮะแต่ที่1คือเราเน้นคือให้ภาครัฐในการปรับตัวและก็ใช้ตัวระบบนะครับให้พร้อมนะครับกับการที่จะรับบริการประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวนี้จะมีตัวโดเมนสำคัญอยู่2ตัวคือจะมีการ provide ตัว common services แล้วก็ foundation ให้กับตัวหน่วยงานภาครัฐนะฮะไปดำเนินการ common services เนี่ยเมื่อสักครู่ผมพูดถึงตัว government data exchange เป็นหนึ่งในตัว common services หรืออะไรที่เป็น tool สำคัญพวก digital ID นะครับที่ใช้ในการเข้าถึงบริการภาครัฐเนี่ยอยู่ในส่วนของ common services ส่วน foundation เนี่ยเราจะมีไฟล์อยู่3ตัวจะมีเรื่องตัว infrastructure นะครับเรื่องตัวที่เป็น standard แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคนในการ up skill คนนะฮะนี่คือเป็นส่วนของ foundation ที่เตรียมให้ภาครัฐไทยนะส่วนตัวเป้าหมายที่2เนี่ยจะเป็นตัวที่เราจะไปเสิร์ฟให้กับตัวภาคประชาชนนะครับโดยรัฐบาลต้องพร้อมนะฮะไปสอดรับกับยุทธศาสตร์ที่2ในการสร้างตัวบริการที่นะฮะสะดวกกับประชาชนเข้าถึงตรงนี้เองเนี่ยภาครัฐไทยเนี่ยทำอาจจะไม่ใช่เป็น one stop service เดียวแต่เรามี citizen portal ถ้าทุกท่านที่เป็นคนไทยตอนนี้ผมเข้าใจว่ารู้จักดีชื่อของเราคือ mobile application ที่เป็นทางรัฐใช่ไหมครับคือตัวนั้นจะเป็นตัว mobile application ที่เราเตรียมไว้ให้กับตัวประชาชนเข้าถึงบริการนั้นก็อย่างที่ว่าฟังว่ามีมากทีเดียวที่เราให้การดำเนินไปส่วนเป้าหมายที่3เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการสร้างเพื่อความมั่นคงแน่นอนครับโฟกัสไปที่ตัว corporate ที่ภาคธุรกิจนะฮะตัวนี้เองเนี่ยเราไปสอดรับกับตัวยุทธศาสตร์ที่3ก็คือการเน้นการอำนวยความสะดวกที่สำคัญมากเพราะว่าเรื่องของการมือคือลายเส้นเพราะฉะนั้นการมาตรงนี้เราพยายามจะทำตัวลายเส้นของตัวนะครับภาครัฐเนี่ยให้เป็น e-license แน่นอนครับมีเหมือนกันที่เป็นช่องทางเป็นพอร์ทัลที่เรียกว่า business portal อันนี้อาจจะไม่ใช่เป็น mobile application แต่จะเป็น web application เพราะว่าอาจจำเป็นต้องมีตัวหลักฐาน evidence ในการที่จะแนบเพื่อจะขอลายเส้นนะครับจากภาครัฐนะครับนี่จะเป็นตัวเป้าหมายที่3เราแต่สุดท้ายครับเวลาพูดถึงดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยหนีไม่พ้นคำว่า open นะครับ government นะครับในเรื่องของการเปิดเผยการมีส่วนร่วมสำคัญมากเพราะฉะนั้นวิสัยที่4เนี่ยจะไปสอดรับกับตัวเป้าหมายที่4จะไปสอดรับกับตัววิสัยที่4นะครับเน้นคือนะเอาไซต์อินสาระเราให้เปิดข้อมูลภาครัฐผ่าน open data portal นะครับตอนนี้ประเทศไทยมี data.go.th เป็น data portal แล้วก็สปน.ในวันนี้นะฮะที่จะมีในเรื่องของการรับฟังนะครับคอมเพลนต์รับฟังนะครับเรื่องตัวสิ่งที่ประชาชนอยากจะบอกสบายนะครับก็เป็นสิ่งที่เราเขียนไว้ในแผนที่อยากจะไปโดยกำหนดตัวชี้วัด2ตัวนะฮะ1ก็คือภายในเราเองเนี่ยเราถือว่าต้องพยายามสร้างความพอใจจากผู้ใช้แล้วก็ภายนอกที่เราไปแตะคือต้องได้นะครับตัว ranking PDI เนี่ยเรากำหนดไว้แค่40นะแล้วก็ยังอีกพอสมควรครับ12ล้านที่เราต้องนี่คือกรอบนะฮะให้ดูนิดนึงคือสิ่งที่เราไปเนี่ยเราไม่สามารถทำตัวการดำเนินการเรื่องตัวแผนนี้ได้โดยการเดียวเห็นว่าเราพยายามจะสร้าง ecosystem ว่าถ้าจะไปเนี่ยมันจะมีตัวการแบ่งกลุ่มถ้าเป็นหน่วยงานกลางที่เกี่ยวข้องเนี่ยเมื่อสักครู่เราพูดถึงตัวคอมว่าต่างๆนะฮะหน่วยงานกลางจะเป็นหน่วยงานที่ provide ช่วย provide ให้นะครับอย่างเรื่องตัวสปมชเนี่ยที่เป็นตัวหน่วยงานด้านตัว cyber security แน่นอนครับอะไรที่เป็นตัว standard อะไรที่เกี่ยวข้องเพื่อจะมูฟอัพให้ตัวความพร้อมด้านตัว cyber security ไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำ DK เองก็เป็นหน่วยงานกลางหน่วยงานหนึ่งนะฮะแล้วก็มีหลายระบบการที่เราพอให้กับคนภาครัฐนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเมื่อสักครู่ผมอาจจะไม่ได้ไฮไลท์มีโดเมนสำคัญคือกลุ่มของกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นโฟกัส10ตัวโฟกัสอันนี้พวกนี้คือเป็นกลุ่มที่ท่านต้องอะไรกับแผนเพื่อที่จะพัฒนาตัวระบบงานของท่านเนี่ยให้สอดรับตามที่เราเขียนไว้ในแผนนะฮะภายใต้5 ปีที่ไปต่อนะครับ
ส่วนตัวที่เราสำคัญเลยที่ว่าเนี่ยอย่างวันนี้เรามี OECD นะครับเป็นเฟรนจากต่างประเทศที่มาช่วยเรานะครับมาเบนช์มาร์กให้เราแล้วก็ไกด์เราในสิ่งที่เขาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ best practice ที่ได้พวกนี้จะมาช่วยเราในการทำงานต่อนะครับแต่ที่นั้นเนี่ยแผนส่วนนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่จะไปแค่ส่วนกลางเราพูดถึงที่จะไปในส่วนของโลโก้ด้วยนะครับเพราะนั้นตัวโลโก้เนี่ยจะมีกลุ่มงานที่มาจากกระทรวงดีคือศูนย์นะฮะดิจิทัลศูนย์ที่เขาจะสร้างตัวเอเจนต์ขึ้นมาเป็นดิจิทัลเอเจนต์นะครับที่เข้ามาช่วยเราในการเข้าไปอธิบายบริการของภาครัฐที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้คนในท้องถิ่นทราบนะครับนี่คือเป็นโมเดลที่เราพยายามวาดนะครับที่จะขับเคลื่อนวิธีการทำงานให้เกิดขึ้นครับแต่ทั้งนั้นต้องยอมรับว่าภาครัฐเนี่ยไม่ได้มีความพร้อมเท่ากันแต่ที่หนึ่งคือที่เราทำคือเราต้องแบ่งกลุ่มภาครัฐเป็น3 กลุ่มต้องยอมรับว่ากลุ่มที่เป็นฟอนเทียเนี่ยเก่งแล้วให้เขาไปได้แต่ต้องอะไรกับตัวสแตนดาร์ดที่จะมาเชื่อมโยงนะครับกับตัวนั้นอื่นครับส่วนกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราโฟกัสที่ไปด้วยกันนะในเพจเดียวกับตัวหนึ่งกลางเพราะฉะนั้นสิทธิ์โฟกัสไอเดียกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปกับเราพร้อมๆกันนะครับก็เซตตัวโฟไปด้วยกันแต่ทั้งนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่ากลุ่มใหญ่ที่เหลืออาจจะด้อยด้วยรีซอสหรือตัวคนที่อยากมาช่วยในการพัฒนาตรงนี้เองเนี่ยต้องมีการสร้างตัวกลไกที่เป็นตัวคอมมอนหรือตัวเครื่องมือกลางที่จะไปช่วยให้เขาเนี่ยคล้ายๆว่าไปได้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องเสียรีซอสในการทำคือโมเดลเราเนี่ยที่ใช้ในการทานฟอร์มภาครัฐไทยเนี่ยเราใช้วิธีการแบ่งคลาสเป็นหลายกลุ่มเพื่อจะรู้ว่ามุกไปด้วยความต่างกันไม่สามารถไปวิธีการได้ในภาครัฐที่มีความพร้อมต่างกันนะที่เป็นสแตนดาร์ดเรานะครับส่วนตัวสำคัญเนี่ยเมื่อสักครู่พูดถึงแล้ว Citizen Portal นี่ฮะตัวทางรัฐในที่นี้คนไทยนะฮะไม่แน่ใจมีใครไม่รู้จักบ้างครับมีไหมครับทุกคนรู้จักหมดใช่ไหมครับแต่ถ้ารู้จักแล้วมีใครยังไม่โหลดไปใช้บ้างครับมีไหมครับแต่ว่าทุกคนก็โหลดแล้วนะครับต้องการเขียนมากๆว่าไทยซิสเต็มนะครับตอนนี้เราเข้าถึงทางรัฐตรงนี้มากเพราะว่าตอนนี้มีการใช้แล้วถึงประมาณ32 ล้านคนนะฮะจริงๆปัจจุบันมากกว่าแล้วนะฮะตั้งแต่เรามี policy เรื่องตัวการทำเรื่องตัวนโยบายภาครัฐเนี่ยต้องยอมว่าตัวทางรัฐเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับเดิมที่อาจจะไม่รู้ว่าข้างในเองเนี่ยมีบริการมากกว่า150 บริการนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าบริการอะไรที่สามารถนะครับไปไม่ต้องไปที่ตัวศูนย์บริการสามารถทำได้อย่างเสียเลยเสียสมมติว่าจะจ่ายค่าปรับนะฮะเวลาขับรถก็มีอะไรจ่ายนี้ก็ได้นะครับจะใช้สำหรับการดูเรื่องตัวเครดิตบูโรก็ได้นะครับจะใช้เรื่องของการเช็คต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประวัตินะครับสุขภาพเรานะฮะมากมายนะครับที่สามารถดูได้เรื่องตัว policy ประกันของเราเนี่ยสามารถดูได้หมดเลยนะครับที่อยู่ในตัวระบบทางรัฐซึ่งตอนนี้ไปไกลมากก็ปริมาณการใช้เนี่ยโหมากเท่ากับตัวปริมาณประชากรว่าเราเนี่ยทางที่ใช้เกิดขึ้นเนี่ย60-70นะครับกว่าธุรกรรมล้านธุรกรรมที่เกิดขึ้นแล้วมันเยอะทีเดียวนะครับส่วนที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ผมเรียนไปคือ business portal นะครับอันนี้บอกคือไม่ใช่ตัว mobile application หรือว่าเป็น web application ตัว business portal เนี่ยจะมีการพยายามมอบตัว e-license นะครับสำหรับคนที่อยากประกอบธุรกิจมาที่นี่มาเพื่อจดทะเบียนมาเพื่อขอใบอนุญาตสำคัญนะฮะที่ success มากๆเนี่ยจริงๆมีประมาณ100 กว่าลายเส้นละที่สามารถโปรไวด์ผ่านตรงนี้ที่ popular มากคือตัวจดทะเบียนธุรกิจร้านอาหารถ้ามาจดตรงนี้เนี่ยดีถ้าเกิดพี่ท่านไหนเคยทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยลายเส้นจริงๆหลายกันมากถ้าบอกว่าต้องไปต่อทีละเอเจนซี่ทีละกรมเป็นกรมเนี่ยโอ้บางทีวันหนึ่งที่ไม่มีทางไปทุกโต๊ะการเข้ามาตรงนี้เนี่ยเป็นการทำผลประโยชน์ลิสต์เข้ามาหนึ่งธุรกิจมีกี่ลายเส้นให้ติ๊กไปเลยนะครับว่านี้เพื่อที่จะประกอบธุรกิจมันจะเป็นการไกด์โดยปริยายว่าอยากทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องมีการขออนุญาตตั้งหนึ่งคือคนประกอบธุรกิจไม่ถูกด้วยเพราะถือว่าเราสามารถที่จะขอลายเส้นได้ครบนะครับสิ่งที่เราจะมีธุรกิจนะนี่คือเป็นตัว business portal ที่เราเตรียมให้ก็คือ business portal ก็ถือว่าไปได้ไกลระดับหนึ่งนี่คือทำกับกรนะครับที่เราดูครับอีกอันหนึ่งคือที่ผมเรียนไปแบ็กเอนฮะ Government Data Exchange คือตัวหับสำคัญด้าน Data ที่เราเอาข้อมูลภาครัฐที่สำคัญเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้ภาครัฐไทยได้แชร์ใช้กันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและตอนนี้เนี่ยเราพยายามจะเอาตัว Master Data หรือข้อมูลสำคัญของรัฐเนี่ยมาขึ้นที่ตัว Exchange ให้มากที่สุด
นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับตัวภาครัฐเนี่ยได้ใช้ประโยชน์กันนะครับก็ถือเป็นโมเดลที่ดีแล้วก็หลายประเทศทำแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าเอสโตเนียจะมี X-Road นะครับหรือว่าผมเชื่อว่าหลายประเทศก็จะมีตัว Data Exchange ประมาณนี้เหมือนกันนะครับอีกส่วนที่สำคัญเนี่ยนี่ฮะหลังจากที่ภาครัฐเราทำธุรกรรมหลังจากที่ภาครัฐทำโปรเจกต์เนี่ยแน่นอนครับเราเป็นผู้ผลิตข้อมูลที่เยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกประเทศนะฮะถ้าทำเรื่องตัว Digital Government เนี่ยมีไม่พ้นนะครับการเปิดข้อมูล Open Data เป็น Data ที่สำคัญเนี่ยต้องมีการเปิดและตอนนี้ผมเรียนตรงว่า Data Set ของเราที่เปิดเนี่ยต้องเรียนเนี่ยคือมากกว่า 20,000 กว่า Data Set นะถือว่า Success มากๆว่าตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลแบบเปิดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวที่เป็นในส่วนกลางเนี่ยภูมิภาคที่เปิดเนี่ยมาเปิดที่จากโลโก้เยอะมากเลยนะแล้วก็มีการใช้ประโยชน์เนี่ยต้องเรียนตรงว่าเราให้มีการระบุตัวโชว์เคสหลังจากที่เอาข้อมูลไปใช้เนี่ยถ้าหน่วยไหนใช้ประโยชน์เนี่ยเราขอข้อมูลว่ามาเป็นตัวโชว์เคสให้หน่อยเพื่อจะเป็นการสปาร์กิ้งไอเดียกับกลุ่มอย่างอื่นด้วยว่าข้อมูลเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างทุกปีเนี่ยเรามีการจัดงาน International Open Data Day ของทั่วโลกนะทั่วโลกมีการจัดเดือนมีนาทุกเดือนทุกปีเราจัดเราก็อะไรกับตัวที่เป็น International ด้วยถือว่าตอนนี้ถือว่าเราอยู่ในเพจที่ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวเรื่องตัว Open Data นะครับแต่สุดท้ายนี่ต้องยอมรับว่าสำคัญอันนี้อาจจะเป็นตัวกิจกรรมที่เราทำนะครับเราจะมีตั้งเป็นตัวการทำ DTF ก็คือให้คนเข้ามาร่วมกันแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาสร้างไอเดียว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้บ้างก็มีทีเดียวนะครับแล้วก็นี่ตัวไซต์นะฮะ Data กับ Service ที่เข้าไปดูข้อมูลได้ปริมาณการเข้าใช้ก็เยอะทีเดียวนะครับแต่ที่สำคัญนี่ฮะคือถ้าจะบอกว่าเราอยากจะไปเรื่องที่เราทำเนี่ยมีไม่พ้นครับประเทศที่จะไปได้ดีเนี่ยก็มีความแข็งแรงตัวที่ด้อยนะครับตอนนี้บ้านเราเนี่ยมีตัวไทยดีซึ่งเป็นตัวนะครับสำคัญที่จะพอเทนนะครับคนที่เข้ามาใช้บริการของภาครัฐนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเรามีตัวเครื่องมือนะครับที่พร้อมทีเดียวนะครับในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องตัวที่โลกเป็นอย่างของคุณครับพวกนี้คือเป็นสาระของตัวบริการจริงๆว่าไม่ใช่เฉพาะตัวเครื่องมือกลางเท่านั้นถ้าพี่ๆลองนะครับทุกท่านลองดูตัวระบบภาครัฐเนี่ยเดินไปเนี่ยเราเห็นว่าผมยังไม่ยกตัวอย่างสำคัญอย่างตัวสมกรนะครับเราจะมีระบบที่เรียกว่าตัว e-Gov ที่ค่อนข้างจะครบถ้วนมากๆและตอนนี้เนี่ยการสับมิตอะไรตอนนี้เราสามารถสับมิตการฝ่ายที่ภาษีบ้างได้เลยนะฮะที่มีหลายระบบเลยที่ประเทศไทยพร้อมนะครับที่จะมีการไปต่อที่ตัวที่กองมีอย่างนะครับแต่ให้นะผมพูดดีว่าถ้าจะพูดถึงนะครับเป็นตามอีกอันหนึ่งนะครับเป็นตัวที่เรียกว่าป๊อปปูล่ามากในไทยตอนนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าการทำตัวฟอนต์เซอร์วิสเนี่ยมันสำคัญคือต้องมีตัว cloud infrastructure ที่ดีประเทศไทยเราเนี่ยเรามีโครงการเดิมถ้าติดตามคือตัวจริงๆเราจะมี G Cloud ที่เริ่มต้นจาก DG มาก่อนแล้วก็เรามุ่งไปที่ตัว DG เนี่ยสร้างเป็นตัวนะฮะ TDCC หรือว่าตัว Cloud Data Center and Cloud Government Data Center and Cloud Services GDC แต่ปัจจุบันนะฮะกำลังปีนี้แหละซึ่งปีแรกที่จะเช็คต่อนะฮะจากเดิมทีที่กระทรวงดีเนี่ยเป็นตัวกลางเซ็นเตอร์การข่าวเนี่ยจะเช็คเป็นตัวนะฮะตัว Cloud First Policy ดูเราพยายามจะ engage กับตัว Public Cloud มากขึ้นคือผมว่า policy ตอนนี้เนี่ยหลายประเทศบอกว่าขีดจำกัดของรัฐเนี่ยในการจะเป็น service provider เองเนี่ยบางทีมันมีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วแต่ที่กฎระเบียบอะไรแล้วแต่เพราะฉะนั้นการเอาตัวภาคเอกชนนะครับที่เป็น private ขึ้นมาเนี่ยมาช่วยเราเนี่ยมันจะช่วยเราสเกลได้ง่ายขึ้นตัว Cloud First Policy เนี่ยจะเป็นการผลักดันให้ภาคเอกชนที่เป็นผู้ให้บริการ Cloud เนี่ยมาให้บริการมากขึ้นนะแต่อาจจะมีประเด็นเรื่องตัว global นิดนึงว่าปัจจุบันก็เห็นว่าเริ่มมีนะฮะคืออย่าง Google Amazon นะครับหัวเว่ยเองที่มาตั้งนะครับตัว Cloud ที่ประเทศไทยนะครับก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากจะเป็นอีกหนึ่งประการที่ทำให้เราไปและสเกลได้ไวขึ้นนะฮะคือเป็นภาพที่ตัวบริการต่างๆเกิดขึ้นนะฮะที่ประเทศไทยเราเตรียมการก็น่าจะไปต่อนะครับในส่วนของตัวที่ต้องเอาเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะผมก็ว่ามันจะมีตัว challenge สำคัญที่เราอาจจะต้องมาดูกันว่าถ้าจะไปต่อเรื่องตัวที่ต้อง government เนี่ยผมว่าถ้าเป็นในเรื่องของตัว font services เนี่ยความ simplicity หรือว่าความง่ายเนี่ยคือสำคัญเลยโจทย์คือคนมาใช้บริการเนี่ยประชาชนคงไม่ได้รอว่ามันต้องมีขั้นตอนว่าถ้าเกิดเข้านะครับต้องสะดวกนะครับหน้าตัว user interface มันต้องง่ายอ่ะมันถึงจะมาถึงประชาชนสำคัญหนึ่งนี่คือส่วนของตัวคอนเทนต์ส่วนที่สองคือตัวผมเชื่อว่าเป็นข้างในภาครัฐเองนะการเตรียมการเรื่องตัว
solution เป็นการตัวรูปแบบ back end ของเราเนี่ยสำคัญมากตอนนี้จะมีเทคโนโลยีสำคัญที่จะเป็น AI นะฮะที่ท่านติดตามเนี่ยทุกๆคนใช้มากมายประเทศไทยนี่ถือว่าเป็น adoption AI ที่ต้นๆของโลกเลยนะฮะเพราะว่าในห้องนี้ผมเชื่อว่าท่านอาจจะเป็น subscriber ของตัว ChatGPT Copilot นะฮะหรือตัว Code อะไรก็ AI ต่างๆเนี่ยเยอะมากตอนนี้พวกนี้ทำอย่างไรที่เอามาใช้สร้างตัว smart solution นะครับในภาคประเทศเกิดขึ้นเพราะว่าบริการข้างหน้าจะดีเนี่ยตรงข้างหลังเราเนี่ยต้องพร้อมก่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะผมว่าต่อให้เรานะครับปรับยังไงแต่ว่าถ้าเราไม่ทำไม่ได้คือเรื่องตัวการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยผมว่าเขาไม่ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญคือจะสร้างความเชื่อมั่นสำหรับตัวภาครัฐยังไงให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าผู้มาใช้เราเนี่ยดูปลอดภัยนะครับผู้มาใช้เราเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลเลยนั่นคือสิ่งสำคัญที่น่าจะเกิดขึ้นครับนอกจากนี้จะมีเรื่องตัวบัดเจ็ตผมคิดว่าก็เป็นปกติว่าทำยังไงให้มีการให้เงินลงทุนกับตัวการทำงานของภาครัฐที่เป็นนโยบายต่อเนื่องก็สำคัญนะครับหรือสำคัญเรื่องของตัวการสร้างตัวการเข้าถึงพวกตัวเครื่องมือนะฮะแต่บ้านเราไม่ค่อยบวกเพราะว่าอัตราการใช้มือถือของเราเนี่ยถ้ากสทอยู่เนี่ยเกิน 100% ละนะฮะถือว่ามีผู้ที่ใช้ตัวที่เป็นโมบายเยอะมากนะฮะอันดับต้นๆของโลกเลยถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องอินฟราสตรัคเจอร์ต้องเตรียมพร้อมก็ที่สำคัญครับเรื่องตัวความร่วมมือกับตัวอินเทอร์เน็ตของเราดีไม่พ้นนะครับเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้นะฮะเพื่อนๆจากหลายประเทศเนี่ยสำคัญมากถือว่าก็เป็นเพื่อนเราในการเข้ามาช่วยเราแล้วก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็มีอะไรก็แชร์กันนะครับจะได้ไปด้วยกันนะนี่คือเป็นสิ่งที่เป็นชาเลนจ์นะครับที่เราต้องผ่านไปได้แล้วก็เตรียมว่าจะทำยังไงให้สำหรับการทำงานของตัวดิจิทัลไม่ไทยนะครับแต่สุดท้ายครับจะบอกนิดนึงคือตอนนี้เรากำลังดราฟตัวแผนฉบับที่เป็นการเทอมใหม่เพราะว่าตอนนี้มันถึงขั้นที่มา2 ปีละปี68นะครับก็ถือว่าอีก2 ปีว่าตอนนี้เรากำลังเชฟตัวแนวทางของการไปสู่แผนว่า 2,570 หรือว่า 202-227 เนี่ยสิ่งที่ต้องปรับคืออะไรบ้างแล้วก็บอกเราขอเรียกว่าช็อตนะครับตัววิชั่นลงนิดนึงคืออย่างนี้เช่นตัวที่เป็นความสำคัญในบริการอยู่แต่ว่าตัวนี้เรื่องความสะดวกความเชื่อมั่นแต่ว่าเราเพิ่มนิดนึงคือไอ้ตัวบริการเนี่ยอยากจะสเกลให้สำหรับทุกคนที่เรียกว่า inclusive นะฮะต้องไปทุกคนด้วยแล้วตัวแผนที่จะไปต่อในเทอมครึ่งปีครึ่งหลังเทอม5 ปีเนี่ยเรียนตรงว่าเรามีการเพิ่มเมื่อสักครู่ที่ผมเรียนไปเนี่ยจะมีกลุ่มที่เป็น citizen business แล้วก็ตัว government แต่ว่าแผนฉบับที่ไปต่อนะฮะเราเพิ่มตัวที่เป็น user ที่เป็นตัว foreigner เข้ามาด้วยนะฮะก็ถือว่าเรามี foreigner เป็นเยอะมากนะฮะถึงจุดหนึ่งอาจต้องมีการสร้าง convenience ให้กับตัว foreigner friend เช่นกันให้ง่ายขึ้นว่าจะมาเที่ยวจะมาทำธุรกิจสำคัญคือต้องสะดวกเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการขยับเพิ่มเพราะฉะนั้นตัว target ที่ไปเนี่ยต้องเรียนตรงว่ายังเน้นอยู่ว่าผู้ใช้ต้องเข้าถึงเป็นหลักต้องเอาผู้ใช้เป็นหลักก่อนในการเข้าถึงนะครับแล้วก็ต้องให้ครอบคลุมผู้ใช้นะครับให้ทุกกลุ่มที่เราต้องการจะไปถึงแต่สำคัญครับตัวการทำข้างในเราเองเนี่ยก็ต้องโปร่งใสแล้วก็มีกลไกที่ดีพอในการขยับขึ้นตรงนี้นะครับวันนี้จะมีตัวเกมแพนหรือแอคชั่นแพนที่เตรียมไว้เนี่ยประมาณนะครับ5-6 ตัวที่เป็นแผนที่เตรียมไว้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราจะมีการประกาศต่อนะครับว่าเทอมต่อไปเนี่ยจะมีบางหน่วยที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยน่าจะช่วยทำอะไรได้บ้างนี่คือจะเป็น next step ของตัวที่เราคอมเมนต์ในช่วงถัดไปนะครับนี่ก็มาเล่าให้กับทางคนไทยฟังด้วยเพราะว่าเป็นภาษาไทยแล้วก็จริงๆก็มีเพื่อนต่างประเทศมาด้วยนะครับก็ให้เขาได้รับทราบตัวสเตตัสสำคัญของประเทศไทยนะครับตรงนี้คือสิ่งที่อยากจะแชร์ในช่วงนะครับวันช่วงต้นก่อนเพราะหลังจากนี้เนี่ยทางตัวนะครับที่เป็นพาร์ทเนอร์เราจาก OECD นะครับอังกฤษออสเตรเลียเนี่ยทางเกาหลีเนี่ยเขาคงจะเอาบางอย่างเนี่ยมาบอกเราว่าแล้วที่เขาทำตัวโมเดลที่สำคัญเนี่ยเราน่าจะมีอะไรเป็น best practice ได้บ้างนะครับเพื่อเป็นส่วนที่เราเรียนรู้จากเพื่อนๆเรานะครับที่ถือว่านะเป็นผู้นำนะครับระดับโลกนะครับที่มาช่วยเรานะครับในครั้งนี้นะครับก็ขออนุญาตให้ข้อมูลทุกท่านนะครับเป็นผู้นำนะครับมีคำถามไหมครับหรือหิวข้าวแล้วนะครับก็จริงเราทานข้าวตอนเที่ยงใช่ไหมฮะเชิญครับเชิญขอใหม่นิดนึงต้องขอขอบคุณมากครับที่ทางเจมานำเสนอข้อมูลนะครับแต่อยากจะขอฝากไว้อย่างหนึ่งเพราะว่าก็คือเรื่องสูตรพื้นฐานอย่างเช่นอีเมลนะครับตอนนี้
ทางภาครัฐก็รู้สึกไม่เพียงพอนะครับแล้วก็น่าจะให้ปรับปรุงระบบบริการภาครัฐอย่างเช่นที่พื้นฐานที่ทุกคนใช้อย่างเช่นระบบเว็บไซต์ที่ทุกคนเข้าถึงด้วยกันได้เพราะว่าถ้าให้หน่วยงานแต่หน่วยงานพัฒนาเองบางทีก็มีความเสี่ยงที่จะโดนโจมตีได้เพราะว่าหน่วยงานผมก็โดนโจมตีก่อนเสร็จแล้วอาจจะเป็นเรื่อง GDC ก็ตอนนี้ก็อยากจะฝากเพราะว่ามีความต้องการเยอะเพราะว่าทางหน่วยงานก็ไปรอคิวอยู่เดี๋ยวขอฝากนะเพราะว่าก็ถึงว่ารีสอร์ทต้องการมีแต่หน่วยงานต้องการใช้เยอะเพราะงั้นเนี่ยก็หน่วยงานผมก็ต้องรอคิวประมาณอย่างหน่วยงานหนึ่งก็รอคิวประมาณปีนึงได้แล้วก็ระบบสถาบันด้วยถ้ามีการพัฒนาระบบพื้นฐานให้ทุกหน่วยงานใช้ก็เป็นการดีครับเดี๋ยวขอฝากครับโอเคขอบคุณมากครับครับก็รับฝากได้เป็นเรื่องนะฮะบางเรื่องก็อาจจะบางหน่วยงานเขาดูแลอยู่ก็เดี๋ยวจะบอกต่อให้นะครับแต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่าพอเปลี่ยนเป็น Cloud First Policy เนี่ยปีแรก69เนี่ยเดี๋ยววันที่18นะครับวันจันทร์นี้เราจะมีการเชิญหน่วยงานภาครัฐเพื่อมารับทราบแนวทางพอดีเขาอยากจะให้มีการของบประมาณในตัวคลาวด์เนี่ยผ่านมาจุดเดียวก็คือขอมาผ่านตัวแผนบูรณาการรัฐบาลดิจิทัลก็เดี๋ยวคงจะมีการชี้แจงแต่ว่าต้องเรียกว่าปีแรกเนี่ยรายละเอียดต้องมีการเพิ่มเติมแล้วก็ทำกันบ้านกันโดยหน่วยงานการเยอะหน่อยเพราะเขามองว่าสิ่งที่เคยนะครับดำเนินการไว้ก็ลองขอเข้ามาเพราะว่าเขาจะขอภายใต้เรียกว่าเงื่อนไขนะครับข้อมูลเป็นสำคัญจริงๆเดี๋ยวเขาคงมีการชี้แจงแหละแต่ว่าผมให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าเขาจะใช้ข้อมูลแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มที่เป็นตัวofficial หมายถึงว่ากลุ่มที่สามารถที่จะเปิดเผยได้เนี่ยเขาเรียก official นะแต่ว่าเป็นกลุ่มเปิดเผยได้เนี่ยเขาอยากจะไปที่ public cloud แล้วกลุ่มที่เป็น protect ก็คือกลุ่มที่มีเรียกว่ารับภาษาไทยใช้คำว่ารับหรือว่าภาษาอังกฤษใช้ protect ก็คือจะใช้ public cloud ได้แต่จะมีการสกิลเป็น3กลุ่มแต่สุดท้ายเนี่ยกลุ่มที่เป็น top secret เนี่ยเขาบอกให้ไปใช้ private cloud ได้เดี๋ยวคงจะมีการชี้แจงวันที่18นะครับเพื่อที่หน่วยงานภาครัฐจะใช้ไปเลือกประเภทคลาวด์ที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วก็ของบประมาณเข้ามาแล้วถึงเวลาเนี่ยจะมีคณะหนึ่งเนี่ยเรื่องตัวข่าวนะครับซึ่งข่าว first เนี่ยเขาจะมาจัดให้ว่าคุณจะได้รูปแบบไหนตัวนี้ก็รับไว้ต้นแต่ว่าก็จะเป็นมีอีกหนึ่งคำถามเช่นครับจากกรมศุลกากรนะครับก็ต้องขอบคุณท่านวิทยากรนะครับว่าก็เราก็เคย GDCC ขอข้าวเหมือนกันก็จะเจอปัญหาผมว่าหน่วยงานภาครัฐทุกที่ในห้องนี้ครับที่ขอไปก็จะเจอปัญหาเหมือนกันทีนี้อาจารย์ได้อธิบายแล้วว่าโอเคเดี๋ยวเราจะแบ่งใหม่ทำใหม่จากวันที่18นี้ใช่ไหมครับ18ที่จะถึงนี้ที่18จะเป็นจุดเริ่มต้นแต่ผมเชื่อว่าอย่างนี้ฮะซึ่งเป็นปีแรกเนี่ยทำใจนิดนึงนะฮะอะไรปีแรกเนี่ยบางทีมันจะไม่พอเป๊ะเราก็รอดูว่ามีอะไรที่ขยับแล้วก็ปรับให้เหมาะสมก็ค่อยๆปรับไปคืออันนี้เขาเป็นข้อความคิดเห็นนะครับสิ่งท้าทายอย่างหนึ่งที่ทางกรมศุลกากรเจอเรื่องของการที่จะให้บริการหน่วยจากภาครัฐกับประชาชนที่เราเจอผมว่าพวกเราในห้องกันเจอกันหมดแหละเรื่องของการมอบอำนาจจากประชาชนจากถ้าเป็นมอบอำนาจจากประชาชนถึงคนเนี่ยไม่ได้มีประเด็นทางผมว่าทางหน่วยงานภาครัฐ GDCC หรือสปนร.ได้ทำในเรื่องนี้ไว้แล้วถูกไหมครับแต่การมอบอำนาจลักษณะของที่เป็นภาคธุรกิจนิติบุคคลมอบอำนาจเพื่อมาทำนิติกรรมกับหน่วยงานภาครัฐอันนี้เรายังเจอปัญหากันอยู่ว่าเราจะทำการยังติดขัดในเรื่องของการตรวจสอบการมอบอำนาจเหล่านั้นนะฮะว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าทำให้ระบบของพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องทำระบบขึ้นมาอันนึงเพื่อสำหรับใช้ในการตรวจสอบการมอบอำนาจจากนิติบุคคลไปสู่บุคคลที่จะเข้ามาทำธุรกรรมกับหน่วยงานภาครัฐถ้าเป็นไปได้อันเนี้ยหน่วยงาน GDCC ทำคนกลางขึ้นมาภาครัฐทุกแห่งจะได้ไม่ต้องทำระบบของตัวเองวิ่งไปเช็คที่ GDCC ที่ GDA นะครับทำใครก็ได้สักคนหนึ่งเป็นโต๊ะโผที่จะทำนะครับนั้นเพื่อที่ลดงบประมาณของพวกเราในการทำเรื่องนี้ก็ผมว่าพวกเราถ้าเจอทั้งหมดแหละว่าจะตรวจสอบกันยังไงการมอบอำนาจของนิติบุคคลสู่บุคคลธรรมดาคนนั้นมีอำนาจหรือไม่คนที่มอบมีอำนาจหรือไม่คนที่ได้รับจริงหรือไม่อันนี้เป็นปัญหานะครับอีกเรื่องหนึ่งคือแพลตฟอร์มทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆจะทำยังไงให้แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถต่อเชื่อมกันได้โดยที่ผมไม่ต้องไปสมัครเป็นสมาชิกของทุกๆแพลตฟอร์มผมอยู่ในแพลตฟอร์มหนึ่งผมสามารถไปเรียกใช้บริการอีกแพลตฟอร์มหนึ่งได้
อันนี้ก็เป็นเรื่องสาระสำคัญอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เราบอกว่าทำงานได้โดยที่เป็นซิงเกิลวินโดว์จริงๆซิงเกิลสัมมิชันจริงๆนะครับฝากไว้สักเรื่องครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็เรื่องตัวเชื่อมโยงบริการภาครัฐนะครับเข้าสู่แพลตฟอร์มกลางเนี่ยจริงๆเบื้องต้นปีนี้เป็นปีแรกเหมือนกันที่ทางกปร.น่าจะมีการแจ้งเบื้องต้นสำหรับกลุ่มนะครับหน่วยงานเป้าหมายที่อยากจะให้มาเชื่อมโยงบริการเข้าสู่เมื่อสักครู่ถ้าเป็น Citizen Portal คือทางรัฐถ้าเป็นนะฮะตัว Business นะฮะก็เข้าสู่ Business Portal ที่ปีนี้จะเป็นปีแรกนะฮะที่เขาจะมีการแจ้งว่าถ้าขอนะครับมีการบอกว่าหน่วยงานไหนถูกเป็น mandatory สำหรับตัวเบื้องต้นก่อนแต่กลุ่มอื่นก็ถือว่าต้องไปต่อนะแต่ว่าเขาจะมีการเรียกว่าคัดเลือกก่อนเดี๋ยวคงกปร.คงจะมีการเรียนว่าเขาจะมีการคุยกัน4หน่วยงานแล้วก็ปีนี้ตัวงบปู18นี่เราจะแจ้งเหมือนกันว่าสำหรับการขอเข้ามานะฮะเราบริการเนี่ยต้องมีการผูกว่าระบุด้วยว่าทำบริการต้องเชื่อมกับตัวแพลตฟอร์มกลางถึงจะมีการอลาวพวกมันให้ถ้าไม่นะครับมาเชื่อมแพลตฟอร์มกลางปีนี้จะเป็นปีแรกที่มาขอพวกคุณไม่ได้นะฮะก็ถือว่าเป็นนะฮะไม่อนุญาตผ่านตัวกลไกของมันนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเชฟเล็กชั่นปีอยู่นะครับส่วนตัวเรื่องการมอบอำนาจเรื่องตัวนิติบุคคลเนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นปัญหาหลายหน่วยเจออยู่นะครับแล้วก็วิธีการแก้บางทีเขาใช้วิธีการให้หน่วยมอบคนเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของตัวนิติบุคคลแต่ก็อาจจะมีความลำบากแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยการเช็คสอบตัวนิติบุคคลที่เป็นไอดีเนี่ยเคยมีการคุยกับกรมวิชาเหมือนกันว่าไปขึ้นเป็นลิสต์ได้หรือเปล่าแล้วก็เช็คตรงจากตัวกระบวนการได้หรือเปล่าแต่ก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นต้นก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอย่างไรแล้วก็ถ้าเกิดมีเวทีไหนก็อาจจะมีการหาข้อมูลนะครับก็จะเป็นการให้ข้อมูลประกอบนะครับน่าจะเป็นการแชร์นะครับบางทีคนไทยเราเองบางทีเราก็อาจจะไม่ได้อัปเดตกันแต่ก็ถือว่ามาอัปเดตกันแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่มีขยับกับเพื่อนไปบ้างนะครับแล้วก็จะมีเดี๋ยวนี้ทางเพื่อนๆเราก็จะมาช่วยเล่าให้ฟังว่าเคสพวกนี้หลายประเทศก็ทำไปดีมาดีนะครับอาจจะมีโมเดลสำคัญหรือเด่นๆที่เราดูไปแล้วนะครับเป็นประกอบโอเคนะครับน่าจะครบถ้วน You have anything to add more? Thank you so much, Vice President. That was a very interesting overview of the work. We want to leave time for you today because we'll be covering a lot of content to have some time to reflect on the presentation. So if you'd like to join again, it's the same QR code as before. So if you still have it open on your phone, it'll work. Otherwise, if you can join now, I think everybody looks like they have it open. I'll wait 30 seconds. And we will just ask for your main reflection or takeaway from the presentation. And we'll capture those. It's more for you to take this time to reflect now. We're not planning to take too much time so that everybody can go to lunch, which is very important. Okay, and then move to the question. So just asking, so based on the Vice President's presentation and maybe its interaction with your work as well, what's your main reflection or main takeaway that you'll take from that session today? I know for me in particular, it was very good to see the focus on user-centered services and the way that engagement and testing will be able to help that, but also the focus on the once-only principle with the data exchange, which is something that we'll talk about in the next session as well, which is great. Thank you.
ญนะครับทุกท่านหลังจากที่คอมเมนต์ตาม QR code เรียบร้อยนะครับก็ขอเชิญทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับอาหารเที่ยงนะครับก็จะอยู่ที่ห้องข้างๆนะครับห้องเปรมกมลนะครับเจ้าหน้าที่ของเราจะไกด์ไปนะครับอยู่ทางซ้ายมือที่ต่อไปจะเลี้ยวซ้ายไปนี้นะครับแล้วก็ขอให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเวลาบ่ายโมง15 นาทีนะครับบ่ายโมง15 นาทีเซสชั่นบ่ายก็ยังคงสนุกสนานตื่นเต้นต่อไปนะครับยังไม่ง่วงนะฮะขอให้กลับมาทุกคนนะครับทานมื้อบ่ายกันทานมื้อเที่ยงกันนะครับ So we continue the lunch the afternoon session at ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่เซสชั่น3นะครับหวังว่ายังไม่ง่วงกันนะครับNow we come to the second session, the OECD Digital Government Policy Framework. This session will be responsible by Sung Ju Park, Lead Services and Digital Skills, Digital Government Unit, Public Governance Directorate, OECD, and Julian Olsen, Policy Analyst, Digital Government Unit, Public Governance Directorate, OECD, please. Hello. I will try to move around as we have a very long room. I hope you enjoy your lunch. And now the session 2 will be presented by the OECD staff, me and my colleague Julian. So how we will conduct this session will be I will introduce the key foundations needed for the digital transformation of the public sector. And then I will give the floor to Julian, who will then look deeper into service design and delivery approach. So before we go into the details, I think most of you here knows difference between e-government and digital government, and that if this journey, Thailand went through this journey from 2011. But it is always good to remind us that what's different between e-government and digital government. So the biggest difference here is that digital government use technology as an enabler. So governments use technology to address certain challenges that they face. Technology is not at the center. Users are at the center. And governments think about how they need to re-engineer and then redesign public services. So this is the OECD recommendation of the Council on digital government strategies. So this transition from e-government to digital government has provided some difficult challenges to many of the OECD countries and the non-member countries. So the OECD adopted the recommendation on digital government strategies, providing 12 very high-level principles for government to follow when they're going through their digital transformation journey. So far, in addition to the OECD member countries, we have 7 non-members that adhere to the recommendation. However, to this date, none from the Southeast Asian region. We are living in a digital environment where everything is changing quite rapidly. So to complement the OECD recommendation on digital government strategy, we adopted 3 new recommendations. The first one being on the enhancing access and sharing of data, and the recommendation on the governance of digital identity. And this is the most recent recommendation on human-centered public administrative services. So this recommendation includes key principles that can support governments to make sure that they put users at the center when designing and delivering services with shared strategic agenda and then objectives, and have key foundations to enable different government agencies to design and deliver services.
and make sure that services are delivered in a way that's seamless and accessible to different users. So as I mentioned before, the focus of my presentation today will be on OECD Digital Government Policy Framework. So this is a tool designed by the OECD together with the member and also non-member countries. It shows 6 main characteristics of digital government. So digital by design, data-driven public sector, government as a platform, open by default, user-driven and proactiveness. So this is, compared to the OECD recommendation, this is a bit of more practical tool where it supports governments to translate those 12 high-level principles into actionable objectives. So the first dimension is on digital by design. So what does it mean, digital by design? A government that is digital by design considers digital not only as a technical topic, but as a mandatory transformative element to be embedded throughout the service cycle. So this implies capturing the potential of digital technology and data in the early design stages of services, and then rethinking how our citizens interact with governments. So here you can see that when we talk about digital by design, it's quite different from digital by default. So digital by design implies incorporating digital technology and the use of data into services by considering users from the initial stage of service design and thinking different service channels that the citizens might need. And this is an example from Korea. It demonstrates how the Korean government has used technology to enable omni-channel approach, and then also created an environment for agile collaboration with different actors outside of the public sector. So the Ministry of the Interior and Safety distributed the COVID-19 emergency relief funds with the collaboration of a private sector. So without exchanging data, the government and 9 credit card companies in Korea, they linked the government's central database with each company's system through a dedicated network. So it was designed this way so that personal information is not infringed, and that only information that the government and credit card companies have can be checked with each other. So as a result, citizens were able to check their eligibility and then apply for the relief fund through the channel of their preference. They were able to do so on the website of the bank or their applications, or even going to the bank physically or visiting the community center. And since the credit card companies, they already have the applicants or customer identifier and their personal information, the citizens didn't need to provide the same information twice to benefit from the relief fund. So this public service was rethinked rather than just governments working by itself, building a new application or website where citizens need to go provide the same information twice to benefit, and then the government to process those applications on their own. Rather than taking the more traditional way, they decided to work together with a private sector to make sure to simplify the process so that the benefit was able to reach the citizens at the right time. So we have 6 dimensions to cover.
But if you have any questions or comments, please feel free to interrupt me and take the floor. The second dimension is a data-driven public sector. So public organizations sit on big amount of data, but often they're not in a position or they're not able to use those data. So a data-driven public sector is a public sector which recognizes data as a key strategic asset and remove barriers to managing, sharing, and reusing data for anticipation and planning. So this means using data in the design of policies, the planning of interventions, the anticipation of possible changes, and the forecasting citizens' needs and delivery. So using data to inform and improve public policy implementation, the responsiveness of government, and the provision of public services. And last, evaluation and monitoring, using data to measure impact of public services, audit decisions, and monitor performance of the government. So my colleague Arturo will cover more on this dimension tomorrow during his presentation. There are many use cases when it comes to data-driven public sector, and then you will learn more about them tomorrow. But today I'd like to introduce a case from Japan. So Japan has a regional economic analysis system. It's led by the Ministry of Economy, Trade and Industry. And this is a data visualization analysis tool for the nation's economic big data supporting regional economy. So here, the Japanese government has this challenge. As the Japanese regional economy faces structural issues such as population decline or any other societal factors that they need to consider, it became crucial to develop further the regional economy. And this platform supports the municipalities to use data to plan and implement and then improve measures to revitalize their local economies that works for their own context. The third dimension is on the government as a platform. So during the presentation by the Vice President, there was the first strategy of the Thailand Digital Government Development Plan. I think it was on common services for public agencies and local governments. It demonstrates greatly the government as a platform approach. So government as a platform is a common core infrastructure of shared digital systems, technologies, and processes on which it's easy to build government services. So this can be a core infrastructure, core services such as a notify or payment or digital identity, but it can also be a simple standard or guidelines that can be shared across the public sector. So the Belgium's case is on digital open playbook. So this is not a physical infrastructure or shared services or systems, but Belgium supports the public servants across the public sector to apply design thinking when they're designing their services despite the agency that you belong to. So this is a website that provides any tools that they can use, from guidelines or video materials that you can follow, tutorials, and then also it provides a community where different civil servants can communicate when it comes to service design and delivery. And
And another function this website provides is a questionnaire that you can use to make sure that you are providing services by the standards and by the central government, making sure that it reaches the right digital maturity, and that you have done user research required for your service. So next example is more on infrastructure and shared systems. So public information sharing system is from Korea, and it was developed to support public servants and citizens to minimize the time-consuming administrative processes. So it allowed sharing of information among different institutions according to the once-only principle when it comes to public services. So in the past, when a Korean citizen is applying for a service, often they needed to get different documents from different agencies and then submit them to the government agency that they're asking for the service. However, now they just need to simply submit an application, and then during this process, the citizen needs to consent of the using of this government agency accessing their data through the information sharing system. And then what civil servant can do is that they can connect to the system and then make sure that this person is eligible for the services they're requesting. So for example, when applying for a passport, a citizen now only needs to submit a passport application, and then all the other supporting documents can be directly accessed to the public servant through the sharing system, rather than citizens requesting this document and then submitting again back to the government. So next dimension is open by default. The digital government is open by default when it shifts from top-down, centralized, and closed decision-making processes towards a more proactive approach centered around openness, collaboration, collective intelligence, and innovation. So open by default means using digital tools and data to proactively communicate, inform, and consult and engage with different actors. It goes beyond the topic of open government data. So this is a unique example from Italy. So Italy has this website called Developers Italia. So by providing open source solutions, governments can facilitate digital transformation and then make market competition more balanced, stimulating the emergence of a new market players. And in Italy, this Developer Italia is a collaborative project led by Agency for Digital and the Department for Digital Transformation. And this aims to connect between developers and then public administration. So more than just opening data, this encourages public servants and external developers to learn from each other by sharing their projects and the impact of those projects. So the next dimension is on user-driven. So earlier, when we were discussing e-government difference between e-government and digital government, is that under e-government, services were quite government-centered. So government was deciding on what our citizens might need, what they think that is necessary for the society. However, digital government takes more of a user-driven approach. So that means putting users at the center, conducting user research, conducting user testing,
and then also working together with the citizens, private sector to design and deliver services that actually solve the challenges that users face. So this is a clear case study from Korea. So Korea has been implementing Living Lab projects. So in this project, it's not the government who's designing or proposing an idea for a public service. It is the citizens that design and develop digital services to solve issues in their own community. It can include services related to transportation, environment, disaster safety, industry and health, or even cultural inclusion. And often these projects reuse open government data provided by different government agencies. And this is a public, private, and people partnership for open innovation, and it involves the residents in certain communities to resolve the issues that they face in their daily lives. And they have this platform where people can freely suggest ideas, propose initiatives to the government, and through a public consultation, the government chooses projects to implement, and then they're also trying to scale some of the projects from the community-based to the more centralized government services. Any questions or any comments or any initiative that you'd like to share that you have in Thailand that might be better for us to include in this slide than the examples that I have shared? No? Okay. Well, you will get another chance. So we are at the last dimension on proactiveness. So proactiveness is the ability of governments to anticipate and then rapidly respond to the needs of their citizens rather than through a reactive approach. So proactive government preempts requests from citizens, limiting to the minimum the burden and frictions of interacting with the public sector. And the proactive government aims to provide seamless and then convenient services. And successful proactiveness government relies heavily on the use of data. This is why establishing the right conditions for the data-driven public sector is an essential enabler for a government to be more proactive. So I have a couple of examples when it comes to proactiveness. So on the screen you see an example from Singapore. So this FASTER initiative led by Smart Nation and Digital Government Office in Singapore, they collect anonymized location-based information from various sources and prepare them to analysis to help stakeholders identify commuting patterns. This means when there's a crowd detected in certain areas, additional means of transportation are deployed, and then the users in that area are notified then so that they can best plan their journeys. Our next example is from Spain. So the Ministry for Ecological Transition and then Democratic Challenge and the Ministry of Agriculture, Fishery and Food, these two different ministries, they work together
to create a tool called Arvadia. And then this tool allows predicting and extinguishing forest fires. So the project provides support for prevention, the prediction of a fire risk associated with socioeconomic factors at the regional level, and then support for extinction, prediction of a number of fires and surface affected on a weekly basis. And this tool also analyzed historical data series from different sources, including fires, socioeconomy, etc., and then explains the relationship between these different data sets, and then generate knowledge that can support governments to make right decision at the right time. And then these two examples from Korea shows different use of AI. The first pan-government data analysis system. This is only possible when Korean governments, they gather different public agencies to share their data for the use only within the public sector with the selected private partners to make sure that government can make data-driven decisions to address some of the key, most challenging issues in the Korean society. And then the second example is the Korea voice analysis model. So also here, this case became a success because there is a big challenge in Korea. So at the moment, Korean society suffers a lot from voice phishing. And then voice phishing has impacted many of the Korean families' lives, and then also resulted in a lot of economic loss to the society. So Korean government has always been trying to figure out how to prevent this from happening. And in the beginning, Korean government decided to use the voice analysis models provided by international companies. Because of the language the Korean society uses, the voice analysis model wasn't working so well when it was applied to the Korean language. So that's when the Korean government decided to develop the Korea voice analysis model and then apply it to the Korean context to make sure that the detection rate was up more than 30% from the use of the foreign voice analysis models. So this is the last example that I will share, but this shows how a service can look when it has all 6 dimensions. So this is a service from Portugal. The Portuguese government created a social energy tariff to help subsidize energy costs in 2010. So it's quite old service, it's not something new. Service required eligible users to sign up and then register to benefit from this service. But the initial data showed that those who should have benefited from the tariff were not registering to receive it. So user research identified that these people did not even know about this service. So this prompted the decision to automate the process. So Portugal has an interoperability platform, and then using this interoperability platform for the public sector, data was shared between the Directorate General for Energy and Geology, and then energy companies, and the tax system. And also social security system was connected through this interoperability platform.
So as a direct result, now automatic social energy tariff resulted in almost 5-fold increase in the number of households that benefit from this service. And this is providing financial support to 7% of the Portuguese population for the cost of their energy without having them requesting for this service. So now I will tell you briefly how this example demonstrates different dimensions. So this example is digital by design, in a sense that the government imagining a policy, then redesigning the solution to take advantage of technology. So rather than creating totally new services, they thought about how technology can help the government better deliver the services that existed since 2010. And it shows a data-driven public sector approach by using data to understand the initial adoption rate of this service, seeking an understanding of why adoption rate is so low, and then how they can improve the service. And this is a government as a platform example, as they use the underlying infrastructure that allows different government agencies to share data and then provide better services for their citizens. And it also demonstrates open by default in recognizing that solving a whole problem from end to end means that they need to collaborate across the government boundaries and then involve private sector as well. And it is user-driven, as this transformation started from understanding the user's need and then behaviors of eligible users for this service. And last, this demonstrates proactiveness by removing the need of citizens to start initiating this process to benefit from the service provided by the government. So I briefly went over 6 different dimensions of the OECD Digital Government Policy Framework, and then I introduced different case studies that we have seen per each dimension. We'll be happy to share with you the link to the document where you can go further into the details of each dimension. Before I hand the floor to Julian, I would like to highlight that the OECD has 2 measurement tools, OECD Digital Government Index and then OECD Our Data Index. And then these 2 measurement tools are based on the 6 dimensions of the Digital Government Policy Framework. So through these 2 measurement tools, we are trying to support governments assess their digital government maturity and then identifying the areas where they can further improve. Also, Thailand is, at the moment, Thailand is participating in this indices, and then we hope that having Thailand in these 2 measurement tools will support the Thai government to better understand where Thai government can invest further, according to the Digital Government Development Plan. And then hopefully the data and knowledge created by these 2 indices will be helpful for you to plan further beyond 2027. Thank you so much. And then now I will give the floor to my colleague Julian, who will go further into service design and delivery. And then he will also be sharing some practical examples, more focused on helping governments to design and deliver better services. Thank
you so much, Sunjun. Thank you, everyone, for being here and all your contributions this morning. It's really exciting for me to see all the really good work that is happening in Thailand. And some of what I covered today will be linked into what you've been talking about, but hopefully also some of those best practices, those OECD models, and some other examples that you were asking for this morning. Hopefully this will help present some of those things. Some of those things. And then if need be, please interrupt us, ask questions, share some of your practices as well, so we can make this as tailored to you as we possibly can. Now, as Sunju mentioned, my presentation is going to focus in on service design and delivery, which is obviously the key focus for today's conversations, but it's one of those other areas that goes through all 6 dimensions of the digital government policy framework that Sunju took us through. We obviously are working on digital by design and government as platform. So for example, for the one-stop shop that DGA is designing to deliver all of those services through one easy, accessible website. But then we also are trying to design and deliver user-driven and proactive services that can be delivered through that platform in a way that offers a better user experience for the citizens and businesses that are looking for support. But in order to achieve that, we need the data-driven decision-making, data-driven services, open data that facilitates all of that. And that comes to one of the other challenges that you highlighted this morning around the need for sharing and connecting of data to really enable all of this work. So that's another example of where all of those dimensions come together. We have here as well the OECD's framework for service design and delivery, which breaks out the considerations into 3 main areas. So you'll see at the top there, we have the context for design and delivery. So this is an idea that nothing happens in a vacuum. We're not coming to these policy challenges for the first time. There's a historical context, there's a legacy within our organisations, within our technologies that need to be considered as a part of the foundation before we can start anything. That needs to be the starting point for the foundation of what we consider. And then we go into the philosophy of design and delivery. So this is about what the context is for you politically and within your organisations that will provide the enabler for you to approach this problem, but then also taking the time to work with users to really understand the problem and build strong foundation with strong understanding from which then you can start trying to design the solution to the problem or to implement the digital solution itself. Finally, then we have the enablers that are going to support that. So that's where you have your best practice and your guidelines, the governance that needs to be in place, especially for investments, which is an area that I'm going to come to soon, considerations for inclusion, an omni-channel strategy, which is another thing that we'll come back to, and all of those tools and data-driven considerations that need to be addressed for these solutions to work properly. And finally, also the talent and skills, the capability within our organisations to be able to deliver it. Now, this is based on the importance that service design and delivery plays as part of the digital transformation of the public sectors, but also how the digital transformation of the public sector helps us transform service design and delivery. So you can see in the first one there, this is where we're focusing on our 6 dimensions as part of that transformation of the public administrations. But when we go across and as part of that digital transformation, it starts to then change the way we approach service and design and delivery by considering that end-to-end service design, by having an omni-channel service experience, by having a more whole of government approach and collaborating better with the ecosystem, by having more integration points across our services in the public administration, and to have that interoperability which will bring it all together. As we approach that, we see a shift in how we really think about services, how we approach services, how we start to design services, and that's with a much bigger focus of the user at the center of everything that we do, especially their well-being. Our approach to try to be as responsive to addressing their needs as we can,
and protecting their rights throughout those services, and making sure that our services are also accessible and inclusion, so that our digital transformation doesn't inadvertently exclude certain parts of the population or impact them negatively, when what we're trying to do is help them and provide a better service to them overall. By doing it in this way, we're also building more trustworthy and reliable services, which is really important. And another thing that I wanted to highlight, which was linked to something the Vice President of DGA was saying this morning, was the focus in the strategy about needing to build trust among the citizens and the services, which is a really, really important thing in terms of the uptake and the way that you will support better implementation and adoption of these services. But there's also another part of that as well, where better service delivery and design is actually helping governments build trust in public sector organizations as well. So the OECD recently released the findings of its trust survey, and one of these things that I found here was generally across countries there's quite high satisfaction with public services. Generally it's quite high, which is really a good thing to see, but recently it looks like there might be somewhat of a downward trend. So what they're saying to countries is this is one area that we really need to keep an eye on, because what they found through the findings of the survey is actually satisfaction with day-to-day interactions is one of the key factors that helps build citizen trust in government and government's ability to deliver back to citizens. So that's one area where it's a bit cyclical in that you're trying to build trust to get better services, but by delivering better services, you'll also build trust with citizens in your capacity, your capability to deliver to them, and that will help drive the adoption overall. So when we start looking at this a little bit more practically across what this looks like in terms of implementation, we have the OECD Good Practice Principles on Service Design and Delivery in the digital age. So those are based on 3 fundamentals. So the first is to build accessible, ethical, and equitable public services that prioritize user needs rather than government needs. So under this, we have 3 principles, which are about understanding users and their needs, making the design and delivery of services a participatory process. So this is involving users in engaging them in the process, in the design and delivery, doing testing throughout the process, and this is another thing that we'll come back to, but also about ensuring consistent, seamless, and high-quality public services. The next fundamental is around delivering with impact, at scale, and at pace. So this is about creating the conditions to help the teams design and deliver those services in this way, having consistent methodologies that would help these teams do it, but also ensure that there's a level of standardization in the approach and the way that we're doing this, and also to create an ecosystem of enabling tools, practices, and resources that can be centrally located and could be shared amongst teams, but what you're trying to do is to encourage these best practices across the public administrations in Thailand, and not so that we have pockets of people going off and doing one thing and doing another and having a user experience that then isn't seamless because everyone's doing something differently. The third fundamental then is to be accountable and transparent in the design and delivery of public services in order to reinforce and strengthen public trust. So being open and transparent about what we're trying to do to ensure the trustworthy and ethical use of digital tools and data, which is a big thing in services, and especially the data that would need to be shared and connected up for all of these services, because we're talking about public, private and personal information, which obviously has its own considerations from a legal and regulatory perspective as well. And then also around establishing an enabling environment for the culture and practice of service design and delivery in the public sector. So really trying to make sure that this is something that grows within the public administrations, where this design thinking is and user thinking is something that's always front of mind when these teams are trying to address these problems, no matter which agency you are across the public administration.
So what does this start to look like when we go down a little bit further? So this is obviously a cyclical process. It's not something you just stop doing, but it's around doing the research to understand the user needs in order to then be able to develop policy or services. So not starting with that, you're starting with the user needs and trying to understand the problem. Working across organizational boundaries to address the whole problem, and then being able to leverage that ecosystem of tools, practices, standardized methodologies that I was talking about before, to then develop something at scale and at pace that provides a consistent outcome with the way that services are being provided elsewhere. Then coming back to the other side of the cycle here is through the design, delivery, implementation of these services, we also want to make sure that there is the oversight and monitoring of the performance, how this process has gone, whether it's actually meeting the needs of the users, are they satisfied for the services, are the services efficient, are they effective, are they cost effective, are we monitoring all of these things, so then it feeds back into the research phase when we're doing continual improvements to the services that already exist, or when we're starting to consider what new services might need to be in place. So, putting this into practice. So we're going to focus on 5 key areas of things that might be helpful to you to focus on in terms of the delivery of this. So that's about having service standards, continual user testing and engagement, considerations for the once-only principle, having an omni-channel approach, and finally, a whole-of-government approach to managing digital investments. Now, these aren't to say that these aren't happening in Thailand at the moment, because we saw this morning that DGA especially is already starting to work on this, and I'm sure you have elements of this in your agencies already. But the point of this is to highlight the importance of it and where they fit into the OECD thinking about service design and delivery, but also the importance for it to be considered consistently across Thailand's public administration and not just in a centralized spot within DGA as they're working on the new strategy. So the first thing is around service standards. So these are often principles-based that set out the requirements, the expectations for how public administrations should be building or considering or designing their services. And they're useful because they provide a shared definition. So when you're working in your agency and you're trying to work out how you even go approach this issue, where you even start with designing a service, what are the things you need to consider, these service standards then provide a bit of a framework for you to at least know what you need to do, what you need to consider, where you need to go for help to be able to do this. They also provide the expectation of what good looks like for these services, a framework for consistent delivery, but on the other point around monitoring and oversight, they give you the tools or the areas that then you need to focus on in terms of the measurement of the performance of these services to know how well they're aligning to the expected service standards as well. So one example here is in Canada, which has a really nice set of, and I should say as well, in my examples, I've not focused on Australia and the UK, which are both very, very good, but that's because we'll have lots of opportunities to hear from Bronwyn and Martin throughout the day. So this isn't to say that they don't have it, but I wanted to give you some others. So Canada's digital standards say that you should be designing with users, you iterate and improve frequently, you work in the open by default, you use open standards and solutions, you address security and privacy risks, you build in accessibility from the start, you empower staff to deliver better services, you be good data stewards, you design ethical services, and you collaborate widely. So what you can see there is they're quite simple. Those are the service standards. They're principles, they're quite simple, at least in that list.
Obviously, the application of this can get a lot more complicated, and this is where they've designed this digital standards playbook. So it's please. คำว่า design with user ก็คือออกแบบ user เป็นคำที่น่าสนใจมากเลยครับแต่ว่ามีแนวคิดยังไงเพราะว่าuser น่าจะมีจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการจัดกลุ่มหรือว่าให้จัดความจำกัดความว่าออกแบบโดย user ได้ยังไงSo, thank you. There is so there's a we'll come back. We'll come to this in a moment, which is around so user testing. So this is one area where we'll come and consider this, but it depends on your service. So you would have your external users that you're presumably delivering the service for. So they are the people that are going to be accessing, interacting with the service. You also will then have the internal users who have to use it on the side of the agency. And will need to use it on the back end, will need to be providing the services to the citizens and businesses who will need to be providing advice. So they're going to have different needs of the services from you. You will also probably have other internal users in different parts of the public administration as part of different interaction points or integration points in terms of the policies or who's responsible for the services being delivered or the data that needs to be delivered. You might also have certain particular issues internally around how it needs to be considered in terms of regulatory policy and legal compliance. So those are different user groups already that we can kind of start thinking about where you would want to take the time to engage them properly in the process, in the design and the delivery phases to make sure that you're considering their needs and then coming back and testing the solutions with them to make sure what you're developing is then meeting their needs as well. So you've got those checkpoints through the whole service to then be able to make sure at each step of the way that you're continuing to address their needs, specific needs and expectations. Does that help? The other thing with this particular... Thank you. Perfect, thank you. Yeah, excellent. The other thing that might be helpful as well is, so this digital standards playbook that Canada has delivered. So the reason why I really like it is for each of these principles, so for example, design with users, but for each of these, it has a web page that's publicly available, so you can go look at it now. It has a web page for each of these principles that tells you what it means, what the expectation is, how you should approach it, but then it also includes a section that has all so links to the guidance material, more guidance material. It also has links to then the different policies that they need to consider. And if there's any laws that they need to consider as part of it, it's all in the one place. So if you're going for this for the first time and you're trying to understand what it means to design with users, it's all there on the one web page and you don't have to go looking elsewhere to be able to do it. So that's one point with these standards is you want to make sure that they're also easy for agencies to follow. Because if we make it too difficult or we don't give them enough information, you know, it's going to be a really hard thing to get all the agencies on board to be able to design in this way. So to the point then on user testing. So we spoke already about the need to engage or consider all these different user groups and engage them through the process. But I think what the main thing I want to highlight here is there's kind of three key phases. And this is actually something that I stole from one of our peers from GDS in the UK as we were looking at this in one of the other countries we're doing a review of. But we have the before stage, so when you're doing the requirements gathering. You've got the during stage where you're building the solution, and you've got the after stage where the solution has been delivered, it's been implemented. And through each of those stages, you need to have some form of user engagement and testing.
So in the before stage, the requirements gathering stage, you could look at things like public consultations. Are you doing surveys out to users to understand what it is that they need, or are they happy with the services that they're consuming at the moment? Focus groups to dive a little bit deeper into some of the findings that you've got from surveys and different things, and really get to the heart of what it is that they are maybe not getting from the services you're already providing, or maybe what's not being offered that you need to create something new for. To have expert panels to bring in experts from across different parts of the public administration, from the private sector, from academia and civil society, to be able to involve them as part of this as well. And then also those key stakeholder meetings. So some of the things I think Bronwyn's going to touch on as well is once you've got a policy, you also have to implement it, and there's a lot of stakeholder work that goes across that to then make sure that this is something that is taken up across these public administrations as well. Then during the design and build phase, you're doing your usability testing, your accessibility testing, and co-design workshops. So this is to check that, when you're in there, what you're building in terms of these solutions are actually meeting the needs of the users. You might have had a different idea of what they needed. You develop the solution and they say, actually, no, that doesn't make any sense to me, or that's confusing, that's hard to know, it's not actually what I asked for. And so you have all of these checkpoints as part of the design to make sure that you're also not wasting money and effort in the design, because you could get to the end, develop a solution, and then it doesn't solve the problem. So you're taking the time as part of this design and build phase to then make sure that you're addressing that through the build, and then afterwards, once it's actually in place, to actually then check that it's continually meeting those needs and expectations, because those also evolve over time, and expectations of services, the ways users interact with these services will also change over time. So then to make sure that you're monitoring user feedback, that you're monitoring their satisfaction with the service, but also that you're doing things like service analytics, where you can monitor maybe when users are dropping out of the process, because maybe that tells you that the process is too long, or there's some sort of friction point that is making people drop out, or it's a little bit confusing. So they are giving up on the service, but you might not have caught that data, because what most people do is they measure user satisfaction at the end of a process that's been completed. So you're only engaging then with the users that have successfully completed the process. But what you're missing is all the users that have unsuccessfully tried to access the service, and they haven't been able to because of whatever reason, but you wouldn't know that because we're not collecting the data on it. So that's a big area. Another one is how long the process is taking. Like, that's another thing that you need to be aware of, because if we can shorten that down, simplify it as much as possible, that's going to be a better user experience overall. So to give some country examples, so for example, Norway, in the in the requirements gathering phase, has extensive engagement with different interest groups. So they have different coordination bodies at the government level, so a political one and then a more operational one across the political service, and different advisory bodies with academia, private sector and civil society that they engage with. They also engage then with users, private sector actors and academia. Then in Colombia, they have specific guidelines for public sector entities on how to engage citizens in these, or using digital channels, to involve citizens, users, stakeholders as part of the process, so specifically in that design and build phase. And that helps them really ensure that there's a consistent approach to being able to do this, and making sure that their inputs are gathered as part of the provision of government services. Finland engages different working groups, particularly for potential vulnerable groups that might have certain requirements, but also might be impacted by the implementation of digital services. So they have specific consultation groups with
the elderly, and then people with disabilities who need to have specific attention paid to them because their needs will be different from some users. One of the other areas that we wanted to focus on is the once-only principle. So again, this is something that the Vice President of DGA mentioned this morning as part of the data exchange program. But this is based on the process that I, as a citizen, should only have to give government information once. I should only have to give a document once. I shouldn't have to repeatedly go and provide the same data over and over again to you when I'm interacting with different parts of the process or different parts of the public administration. It's a really simple idea that offers a really seamless user experience, but we all know in the background that's a very complicated thing to be able to do and requires the connecting and sharing of data across the public service, which also requires proper data management, good quality data, all of these things that Arturo will touch on tomorrow as part of his presentation. In terms of how we go about then implementing the once only, so there are some mechanisms to be able to integrate this. So around the approval or funding of new projects and initiatives. And here we see that Portugal introduced a decree that all modernisation efforts have to adhere to the once-only principle and ensuring that agencies can't ask for the same document twice. So when the project is going to go for approval and funding, this is one of the things they have to check as part of the compliance with the law. Another way to do this is requiring a standardised value proposition model. So this is kind of linked to the same process, but in terms of the business case, when you're going to get these digital initiatives approved, Estonia requires projects to connect. So all projects need to connect to their X-Road database that they've built. So all of these base registries need to be connected, and you actually can't go build another database that isn't connected to X-Road and the work that they're doing around that. So that's another way there that Estonia is then making sure that this is something that people are always considering through the development of new initiatives. Finally, also in terms of what we're talking about in the capability of the public sector to be able to do some of this stuff, we have a standardized requirement in project management models. So this is where Iceland has standardized Agile and DevOps project methodologies that they provide guidance and guidelines onto agencies so they know how to provide or do project management in following these methodologies, so they're supported to do it in that way. But what they also have as part of that are these quality gates, which are regular checkpoints through the project lifecycle where they will have to come and demonstrate how the project is complying with a number of different aspects that the government is focused on, and one of these is around data. So they will have to show, as part of the quality gate, for the project to be able to continue, that this is something that they're considering and they're factoring into the project. Another one is then around an omni-channel approach. So this is based on the idea that you should be able to have a seamless and integrated way to access services access services and interact with government, no matter your preference of service channel. So we could be talking about accessing it through the platform, face-to-face, sending emails, sending mail, contacting the government service by telephone. No matter what your preference is, you should be able to do that in a way that is completely seamless, so it's all interconnected. Again, you have the data in the back end to make sure that if you call a call center, they have the same information available to them as if you went into a face-to-face store, or if you were working on or doing it online in the digital platform. It's got the same history, the same data, the same record of your interactions with the government, so you're having the same experience regardless of where you're coming from. So some of the examples here is, so the Netherlands has implemented this based on the principle of no wrong door. So there's no wrong way for you to access the service. You can access it whatever way you want, but all of that is connected in the back end to be able to enable that.
And what they found is by addressing this issue of fragmentation across different channels, so when users used to go to the channels, they were getting different advice or different support, or they're having to provide the information over and over again. By addressing that, they have been able to fine-tune the services for a better user experience, but they also found that that approach was also improving the service itself. Italy is an interesting example because normally when we talk about omni-channel, it's a part of digital inclusion. So not everybody in the population is going to have the same level of digital literacy. They're also not going to have the same access to digital devices. So this is also why we're talking about this in this way. Is some people are going to have a preference for certain service channels. Some people can only use certain service channels because of their access or their requirements as part of the process. Italy had an interesting approach as well, where they have implemented a law that said that they need to be physical service channels still available because of the social good it provides. So there was a social value that it was that they were noticing, because they found, especially with their elderly population, going and talking to somebody face to face actually added to their day. It was a big part of their social interaction throughout their life. And if they were going to take away the service channels, that was taking a lot from them away in terms of the overall social good that these services provide. Now, this is the last thing that I wanted to discuss, and it's around managing managing digital government investments in a whole of government way, an end-to-end process. And this becomes important when we're talking about these things, because what matters most to people a lot of the time is the money. You want to build a service, you have to go and get approval to be able to do it. So the way that we find it is really useful to implement a lot of these measures that we're talking about, a lot of the mechanisms we're talking about, is by ensuring that they're built into different gateways throughout the investment process. So if people want to come and get approval for their project, they have to demonstrate that they've considered certain things, that they're taking a certain approach to the project to ensure that it will be user-centered. They've done that, they get approval, and the funding will follow. Then through the delivery phases, then we're checking again to make sure the project is being delivered on what they said they were going to do when it went forward for approval. Then when we get to the oversight here, so this is, sorry, I should explain this a little bit better. So we had